tau. Engari kia tūpato, kei nahoro noa iho wā tātou, wā tātou kēti, wā tātou taiapa. Nē? Nō reira, kia, kia mataara e te whānau, kia tūpato, kia manawanui, ā, koutou mā e noho ana kua kōrero rā tā tātou tangata, kāre e whakaaetia ki te hopu i nā rikoata, i nā whakaahua, me tūhono atu i ō koutou whānau kia mātaki mai ahakoa tawhiti mai e mihi nui atu ana ki te pouaka whakaata Māori, ki a koutou hoki o Tūmeke e kaha nei ki te pāorooro, ki te pā ohooho i a tātou, ki ngā kapa o Ngāti Awa, te toki, te tangatanga i te rā. Kia mahara tātou ā whānau this is a vape free, smoke free event. Nē? Inanahi nei, i runga i tā tātou live stream, ka kite i te tangata e mahi pēnei tana vape. Ei, whakakoringia tērā, e puta atu ki waho. Arā te wāhi mō te vape, arā te wāhi mō te momi. Ko tēnei wāhi mō tātou. Nā reira, tēnā whai whakaaro tātou ki tērā ture e te whānau. Um, if you want to have a vape, e puta atu ki waho. Ka pai. Kia ora tātou. Kia hoki nā mahara ki wā tātou tamariki i tū inanahi, a Ngāti Hokopū, Ngāti Hikakino Ngāi Te Rangihouhiri te tuarua, Te Tāwera, Ngāi Tamaoki, Te Pahipoto, Ngāti Pūkeko, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāi Tai Whakaea, Ngā Maihi. Tēnā, pakipaki mai mō ā tātou tamariki. Ā, hei whakamaumahara ki a tātou, ko ā tātou kapa i tēnei rā, ko Ngāti Hāmua, ko Te Warahoe, ko Ngāti Hokopū, ko Ngāi Tamawera, ko Ngā Maihi, Te Patuwai, Ngāti Maumoana, Ngāi Tai Whakaea, Ngāti Rarawhati, Ngāti Pūkeko, Ngāi Tamaoki, me Te Pahipoto. Otirā, hei te whākaraka, ka tū mai wā tātou kaitautohetohe o ia hapū hei te whakarakara, whākaraka. Koutou mā, kia manawanui anō hoki, inanahi rā wētahi o tātou i mahue atu i ō mātou waka ki ngā wāhi e kore whakaaetia, nō reira āta whakaarohia ki hea tū ai ō tauna waka, kaua e tū tonu ki runa i te huarahi me nā ara hīkoi, kia noho wātea nā ara hīkoi hei hīkoikoi mā nā tātou tamariki, mā wā tātou pakeke, Ki te tū ai tō waka ki reira, ā, ka raru ka tika, ka raru ka tika. Ā, Ngāti Hāmua, kei hea koutou? Tēnā whakakipakipa mai tā tātou tīma e haere ake nei a Ngāti Hāmua, tā rātou moata hoki te oho i te ata nei, Haere ki te, haere ki te awa i te whākaraka, te kaukau i taua wai mātao rawa atu. Nō reira, Ngāti Hāmua, kei hea koutou? Hei whakamiha ake i wā tātou rōpū tautoko anō, a Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Te Whare Wānana o Awanuiārani, Rāwiri Waititi mō wā tātou hamarara e mihi ana, Aotearoa Gaming Trust, Te Puna Ora o Mātaatua. A Te Tohu Ora a Ngāti Awa o Mataroa Rangitaiki Number 2 Trust Bay Trust o Mataroa 10A Mercury Power Farming Whakatāne Rotoehu Forest Trust Pūtauaki Trust Trust Horizon Kiwinui Trust Bay of Plenty Regional Council Hāpai Te Hauora Eastern Bay Primary Health Alliance Eastpac Whakatāne District Council. Ahakoa ko nā whakataetae o ēnei rangi, ko nā whakataetae kapa haka, e haere ana wētahi whakataetae i tēnei rā, he taona wā mātau i tākoha mai i wētahi o nā pākihi, wētahi o nā kaitautoko, nō reira, tamariki mā, pakeke mā, kuia mā, Kaua e māharahara ki te pūkana atu au ki a koutou, he tohu tērā, he whakataetae kei te haere. I rono hoki ahau i raua atu e, e, e Thomas i wētahi o ana pūtea. Nāna i kimi nō hea kē i roto i tētahi pēke taonga. Kei te tika au, kei te rūkahu rānei? Kei te tika, kei te tika. Oi, kei te tika. Ko tēhea pēke, kāre au i te mōhio, 10 pea nā pēke. Nā reira, mā te wikitōria i te pēke, ka kite ai tātou mēnā he tangata pono a Thomas ki tērā āhuatana o te tuku i nā koha ki nā tamariki. E Nō mea reira, he ana koe. ana āhuatana, he waiata, he haka, he pūkana, he kanikani rānei. Ka pai. Koinā. E te whānau, he, he wāhi anō ki te tū me te noho, ā, ki tēnei taha, tēnā koa, neke, neke mai. Ā, there's a lot of space on this side, so, tēnā koa, hikoi pēnei mai. Kia whakapa, whakapēpehatia te kapa haka e haere ake nei e te whānau. Ngāti Awa! Kei te kite au i tōku taha e whakaaraara mai, e whakaohooho mai tā tātou kapa tuatahi. Nā reira kia kaha tātou ki te whakaaraara, ki te whakaohooho i te atamira. Ngāti Awa! Tēnā koutou Ngāti Hāmua! Ko Pūtauaki te maunga, ko Te Rangitāiki te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Mātaatua te waka, ko Te Māpou te marae, ko Rangi, Rongotangiawa te whare tīpuna, ko Hana Kiriwera te whare auahi, ko Te Rāhui te papa whenua, ko Ngāti Hāmua te hapū, he whakahirahira te tangata, he maungārongo ki te whenua. Ko ngā kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko te whānau o Ngāti Hāmua. Ko ngā kaiako ko Te Pōno Te Pōno, ko Kataraina Pānapa, ko te kaitātaki tāne, ko Te Ohorere Reneti, ko te kaitātaki wahine, ko Te Raiti Rangitakatū. Ko ngā, ko te kaikaranga, ko Te Aroha Te Pōno, ko te kaiwero, ko Rangitāiki Paul, Homai te pakipaki ki enei tangata i te whanau. Kōrero mō te kapa, Tēnei mātau te iti o Ngāti Hāmua e whakakanohi i te marae o Te Māpou ki te mura o te ahi o Ngāti Awa Te Toki. E kawe ana mātou i ngā kaupapa o te hapū ki mua i te aroaro o te iwi. Anei mātou e whakatairana i tō tātou Ngāti Awatana i runa i te kotahitanga me te whakanui. Kua tau ki te tuangāhurutanga o tēnei kaupapa, kua eke, kua panuku, ko Ngāti Hāmua ki te māpou. Tū te rina, tū te mana, tū te mauri, tau hei, tau hā! Kātia kē te iwi, homai te pakipaki, rōpū tuatahi mō tēnei rā, te kawāka o Ngāti Hāmua! te tika me te rongomau. He tipu ake te pono i te whenua. He titiro iho te tika i te rangi. Hei whakaatu i a tātou ki te ara o ana hīkoinga. O tiri whakamuri! Ākina! Tuatahi rā ka tuku ngā whakamiha wairua whakarae ki tā tātou Matua nui i te rangi. Te kuru tangiwai o tāua te tangata. Kia whakapaingia i tōna ingoa, Au te pō, pō te ao, au te pō. Kei konei, e tū matakuru ana ngā mate tuātini o te wā. Koutou ko Ngarongaro a kanohi, koutou ko Whetūrangihia, haere, haere, whakangaro atu rā. Manawarū ana te ngākau mōhou rā kei taku kuia, e Wito. Te whakatinanatanga o te manaakitanga, te ringa raupā hana te kiriwera, te ringa tū a Rangatangiawa. Nō reira, hoki wairua mai rā, hoki wairua mai rā. Tauārai ki te pō, tītoko ki te ao mārama. Kai taku toki. Kua eke ai ki te tuangahurutanga hei tāwharau nei i a tātou. Nō reira, tū mai taku toki. Kai taku iwi, nei rā Ngāti Hāmua e mihi atu nei ki a koutou katoa. Inanahi rā, ko mātou te wahanga o te whakangahau i whakakapi i tēnei rā. Ko mātou, he wāhi nei i te wahanga o te whakataetae, nō reira, mihi mai ki te rōpū whakangahau o Ngāti Hāmua e tū tonu nei. Āe, he rōpū whakangahau tēnei. A kāti, kei aku pāpā, ko Hua, Rehua, Toa, i, kua rahi aku kōrero. I hautia ki roto i tō mātou whakaeke, i hautia hoki ki roto i tō mātou tūwaewae, te āhua nei, kua mau te hau o tōku pāpā. Kāti ake i konei, hurihuri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā hoki rā tātou katoa, e tau ana. Kāore hoki e te whakamā. Ko au anake te wā. anga tatū. Ki te opeope awa, te rongo i te tangi. Akia, he amorangi kai mua, ko te hāpai o ki muri, koia ko ngā wai e rua, e kui e wito. Oh, oh, oh. Kōwhiti mai tō mata. Hei tā parere iho. Ko tōu manawa, ko tōku manawa, Kai Venetia te rongo, kai tawhiti. Huakina mai te tatau o te ora, o te whare auahi, te piko tuara. Te ua mātinitini, Ka kihi tō haere, hei whawhirinaki, Ka manaaki aumaewa. Hei roto i te pouri, he māramatanga, he kitianga, hei! Ā, hiko atu rā taku ahi ki te hau e riri mai nei! E maranga i te hau e riri mai nei! E tāwaha te hau e riri mai nei! E taparaha te hau e riri mai nei! Ka atu mate! Ka atu mate! Ka atu aio! Hei! whiti te kōrero. Ka hua tō waka ia. Ka hua he tōtara wāhi rua, whiria te aita, hui te kotahitanga. E ia, e whiti, te awa. He tapu e nuku, he tapu e rangi, ka takoto ki runga te hiwitanga o te rā. Whakahautia te kōrero! Hau! E ko Ngāti Awa! Te toki te tangata i te rā, me ngohengohe i te wai. Hau! Hau! Hautia rā! Hau! Hau! Hautia rā! Ki raro! Hourua te papa, hourua ki waho, hourua. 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 Kia rewa ake ki te toi o ngā rangi, ki te tāuru o te awatea, e. Te mahuta ake ki te pae o tawhiti, me he manu hou he whika rere. Kia tau ai ki te kāeaea ata e whakaea, o Tauwhirau e. Kawea i ahau. Ki uta rā, ki te rangi tāiki, he, he, he. E te iwi homai anō te pīki pakiwhaki whakanuia, Ngāti Hāmua! Ngāti Hāmua tēnei rā ka mihi atu ki a koutou. Uhuhu! Rōpū tuatahi e te whānau. Ā, ko ake nei ka tū, ka tuku atu tēnei wāhanga, ā, ki a Moerani, e whakariterite ana ki te uiui i nā kaitātaki o tēnei rōpū. Ka tiaki e te whānau ko puta mai e Tamanui te rā, me te ataahua hoki. Anō hoki kia mōhio mai tātou, kia mārama, kāre tareka koutou te puta atu ki muri nei. Ko te noho ki tēnei taha, kua kati ā, tērā taha katoa. Ka pai? Puta wawe atu, kuhu wawe mai, kia teretere whānau, 2 miniti, ka eke mai tā tātou rōpū e whai ake nei. Ā te ahua nei, kua tata rite mai a Moerani, ā, ki te tuku atu. Moerani, kei a koe te wā. Rere tika rā ki te māpou, ā, ko te hana kerewera, ko ngā uri whakaheke o te māpou e tū ake nei ki mua i a koutou. Ā, tēnā rā koutou i tā koutou tū. Ā, ko tētahi o aku pātai, nā koutou te kapa tuatahi i whakaara i ā koutou kaupapa, i ā koutou titona, nā kōrero ā koutou waka haka ki runa, hei kite nā mate marea i mua i tā koutou tū ki te papa tūwaewae. Tēnā kōrero mai. Kaua e pupu ake rā te whakaaro, ā, te nuinga o te wā kua mārama ai ngā kaiwhakawā, ko rātou e mārama ai nō te mea kai mua i a rātou ngā tuhituhi, ngā titonga, so mārama pai ana ki a rātou he aha rā ngā kaupapa o ia wāhanga, ā, te waiata, te haka, te aha rānei. Ā, nō reira ko te whakaaro nui tēnā, ā, kia kūkūme mai rā te iwi, te marea, ā, ki roto rā i te tū, Kia mārama ai rātou he aha rā te kaupapa o te whakaeke o te waiata ā-ringa o te pō. Whakaaro. Ātaahua, ātaahua te whakaaro, ā, tēnā kōrero mai, ko koutou i tū tuatahi mai ki te papa tūwaewae, ki te papa ātea o Ngāti Awa Te Toki, i pēhea rā? I hoki nei whakaaro, ā, i pai, ā, kua tau ā-wairua, kua tau hoki ā-hinengaro, ā, ko tā mātou mahi ināianei, ā, te haere ki te kai, ā, ngātahi, ā, te mātaki hoki i ngā rōpū, ā, mō te toenga o te rā, ā, tae noa atu ki te wāhanga tuku taonga, nō reira, āe, tino pai. Mauri ora ki a koutou, e nā uri o te Māpou, tēnā rawa atu koutou i tā koutou tū, kei a koutou e te atamira. Ka pai, tēnā koe Moerangi, e mihi atu ana ki ngā kaikōrero o tērā rōpū. Kātahi ka mutu e te whānau, Kua rite tā tātou rōpū te whakaeke mai, nā reira kia tara, kia tere tātou te kimi wāhi noho, i te mea kua rite mai tā tātou kapa. Kai tuaoma, tēnā ka tiahia mai nā Kēti. Kia ora e te whānau. As our next group has arrived. E noho, e noho. Taki noho. Ko te rōpū e whai ake nei, ko te māranarana o Warahoe, kei hea koutou? Ko Pūtaua ki te mauna, ko Rangitāi ki te awa, ko Tokitāreke te pā tūwatawata, ko Ngāti Awa te iwi, ko Warahoe te hapū, Ko Te Hāroto te tipuna. Ko ngā kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Kimi Mokomoko, ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Kohitu Riritahi Mokomoko, ko Tīmoti Tiakiawa, Tiakiwai, ko Pātū Rātapu, ko Wharepāroa Tītoko. Ko te kaitātaki tāne, Ko Wharepāroa Tītoko, ko te kaitātaki wahine, Patu Rātapu! Haramai kōrua! Ko te kaikarana, ko Māpuna Pō, ko te kaiwero, ko Tūtāmure Mokomoko, ko te kaiwhaikōrero, ko Pākū Tītoko. Homai te pakipaki e te whānau, whakanuia! Ka pai. Homai nō te pakipaki e te iwi! Ko ngā kōrero tāpiri atu ko te tau 2022 te tūnga tuatahi o te kapa o Te Mārangaranga o Warahoe ki te papa whakatū waewae o Te Toki. Ko te whāinga o te kapa nei he whakarauora i tō tātou hītori, ō tātou whakapapa, ngā kōrero whenua o te hapū, ā, ko te whāinga matua, ko te oranga tonutanga o te hapū. Koinei te whakatinanatanga o ngā moemoea o ā tātou kuia. Koroua. Kāti ake e te whānau kua nui ngā kōrero hou mai rā, te pīki pakipaki whakanuia, te mārangaranga o Maraehou! E te Atua, hangaia mai e ngā hou. Mā whakaaetia rā he wairua tika. Ko ia mātou. E te Atua, hangaia mai he ngākau hou. Mā whakahautia rā he wairua tika. I roto i a mātou. Kaua rā mātou e whanga atu i tō ara, kaua anō hoki tō wairua tapu e takahia i a mātou. Whakahokia mai ki a mātou. Te hari o tō whakaoranga. Whakawahia ake mātou ki tō wairua kakama. Kia puaki ai ō mātou mamae. Ki te whakamoemiti, te whakakōria. Ki tō ingoa tapu. E te Atua, hangaia mai e ngā kōrero. Whakatia rā he wairua tika. E pere taku pere ki runa o Toki Tāreke te pātū watawata o tōku whenua taurikura. Kī mai te atua o te pā ko te warahoe au ka mate kāore. Kai te pikitanga au ka mate kāore. Pā ki te au i te tai kai te muri, pā ki te au i te tai kai te awa! E ka potia, ka wherahia te tai o te awa Warahoe ka potia rā. Hoi! Ko te whakatoka tēnei a Toki Tareke Pūrākau tū mai rā. tahuna kua whetūranitia, rātou i para i te huarahi, rātou i whakapeta mai, e tū ai tēnei kaupapa. E mihi. Akiaki mai koutou i ngā rinarina o tā tātou kaihana. Pai mai, pai mai rā. Ki taku ariki nui, Wingi ngā waihana i te pō, Pātatau te wherowhero, te tuawaru. Ngā manaakitana nui ki runga i a koe a taku ariki. Rire, rire hau! Pai mārire! E a tātou, te kanohi ora, e whakakao mai tata, mai tawhiti, ki tēnei kaupapa whakahirahira e kī ana, o Ngāti Awa te toki. E taratana i te rā, e nohenohe i te wai, i ngā hapu maha o Ngāti Awa. Nō tātou ngā puna kōrero, ngā kaihautū, o ngā whakapapa, ngā kōrero, o ngā tikanga o rātou mā, me mihi ka tika. Āinei tātou tuangahuru o tēnei kaupapa. Ā, mā tātou tēnei a hāpai tonu, ka kawe i tēnei kaupapa i ngā tau e heke mai nei. I runga i ērā kōrero, hei tau kaiwhakamā, kia maumahara, he manu hou mātou he pīkārere, nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Heoi. Kāore hoki e te whakamā. E taku iwi, ko taku oho ki a koe. Kia ora koutou! Ngata te mānuka! Ai! Okioki ana i Waitatariki, i kai tangata. Kei raro mai i Matakina. Kei roto ki Otoki Whakataua! Kia! Hoi! Kia hiwa rā, kia hiwa rā, kia hiwa rā. Tēnā koutou i te kapa tuarua e te hapū. I tū mai ki te papa tūwaewae o Ngāti Awa, te toki, te tangatanga. I te rā, auē me tuku rā ahau i aku whakapāha, māua ko Ipo, i kaha māua ki te waiata mō te tame heihei me te rā, ā, kua whitikina koutou katoa e Tamanuiterā. E poi, Warahoe! Homai te pakipaki mo Warahoe! Kia kaha te kuhu mai, kia kaha te puta atu. I tēnei wā, ka huri atu tātou ki a Thomas me ngā kaitātaki o te māranarana o Warahoe. Ā, ka tiaki e te whānau, anei kei taku taha, ā, ko ngā kaitātaki o tō tātou rōpū kātahi ka tū, me te mihi rawa atu ki wā tātou kaitātaki. Ko Ruatahi tēnei rā ka mihi. Ā, tēnā koa, ā, kōrero mai kei te, kei te pēhea, kei te pēhea? Oh, ko te mea nui, ko oti, ā, i tutuki pai nā mahi, ā, te kite o te kapa, pai te wairua, ā, Kei te rono koutou ko whanowhano tēnei, um, engari i pai, i harikoa, ai. I puta te katoa ki runga i te atamira, me te miharo rawa atu a te rongo, a, ko koutou rā tērā, a, Warahoi e, e whakatairanga i tō tātou reo. A, pēhea ō whakaaro? Um. What, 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 how do you feel? Oh, pai ana. Um, yeah, ko te tūmanako i waiho aku katoa i, i runga i te ātamira e yeah, i pai ngā mahi. Um, yeah, kua mutu mātou. Ta, uh, oh, pai aku whakaaro. Um, yeah, waimarie ko mātou te rōpū tuarua. Um, e taea ana mātou ki te hoki ki te marae, tini o mātou kaka, hoki mai ki te tautoko i ngā kapa e whai ake nei. So, yeah. Ka pai, kei te, kei te, kei te harikoa a te hapū o Warahoe, otirā tō tātou iwi i a koutou, i a kōrua me tā koutou kapa a i tū i tēnei rā, e mihi atu ana ki a kōrua mō te whai wāhi mai, te kōrero mai ki a mātou, ā, me te hunga mātakitaki, ā, kei ngā kāinga katoa, ko Ruatahi e mihi atu ana. Kia ora. Ka hoki atu te rākau kōrero, ā, ki a koe. Kia areare mai e te iwi. If you own a ute with the licence plate NBA765, NBA765, kei te kā tonu o Rama. Ngāti Hokopū, kei konei koutou! Ka riro mai, Ngāti Awa! Te toki, koena wā koutou kupu, te toki. Āe, Ngāti Awa! Te toki! Ngāti Awa! Te toki! Ko te kapa tuarua ka tū mai ki te papa tūwaewae, ko Kāpū te rangi te mauna, ko Whakatāne te awa, ko Mātaatua te waka, ko Te Whare o Toroa rāua ko Te Hokowhitu a Tū, ki te rāhui ngā marae, ko Ngāti Awa te iwi. I tīmata tēnei kapa i te tau 2013 i te ōrokohanga mai o Ngāti Awa te toki ki te mānuka tūtahi. Ia 2 tau ka tū a Ngāti Hokopū, ā, kua whakakotahi anō a Ngāti Hokopū ki runga i te papa tūwaewae ki te whakanui i ngā tau 10 kua pari, ki te whakanui anō hoki i te kotahitanga o Ngāti Awa. Ko te kaupapa o te tū he whakapiki i te wairua o te iwi, ahakoa kei te pīkautia tonutia ngā kapua pouri, ko ngā hīhī o te rā tēnā e whitiwhiti mai ana. Arā, kia hikitia te mahi a Hinerēhia, te mahi a Tānerore, ka rongo koutou i ngā manu o ia titona e tuitui ana i tēnei tū hei hiki i ō tātou wairua, kia titiro ake ki te anamata. Ā, i mua i tā mātou haere tonu, ā, kua whiwhi kōrero, tēnā koa, kaua e whakahoa, e whakaae ki ngā spam pages o Ngāti Awa Te Toki i runa i a Matapuka. Ko Māori TV Plus, ko Tumeke FM, ko Ngāti Awa Te Toki, te ahi kā noiho o tātou whārani. Ka haere tonu i ngā tau kua hipa, kua meatia mai e ngā kaiwhakawā, ehara tā mātou tū i te tū o Ngāti Awa. Heoi anō, e hāngai tonu ana tō mātou tū ki tō mātou ake taiao. I tēnei tau kua waihangatia e ngā kaiako te kapa i tētahi tū kāore anō e kitea i runga i te papa tūwaewae o te toki. Kua rangahaua, kua tīkina e ngā kaiako i ngā tū me ngā rangi o mua a ngā pākeke, kua toia mai hei taura here ki a rātou mā. He māmā te tū me ngā rina, he whakanahau te mahi, he mau patu ngā tāne. Ko ngā kaumātua o te rōpū ko Pat Hudson, ko Mac me Debbie Kingi, ko Charlie me Debbie Blewett, ko Sue Fenton, ko Terry Wilkins. Ko ngā kaiako matua o te rōpū nei ko Tā Kerei Peck, rāua ko Carey Hemopo, ā, i kaiāwhina hoki e rāua ko Hoani Hudson, ko Melissa Hudson, ko Mavis Hemopo, ko Barb Phillips. Ko nā kaiwhakahaere katoa tēnei e whai ake nei, ko te kapa haka o Ngāti Hokopū, kia huri ake tātou ki nā kaitātaki o te tira. Ko te kaitātaki tāne, ko Dwayne Hudson, ko te kaitātaki wahine, Ko Pare Pouwhare Akuhata Mihi mai! Ko tēnei te tū tuatahi e mau ana i ō mātou ake pari, i ō mātou ake maro, nā rātou katoa wēnei waihana hou o nā kākahu i nā tau kua hipa. E mihi nui ana ki te kapa o te karu nā rātou i tākoha i nā kākahu o nā tau e mua, anā kua whakahoutia te tū, Kua tau mai tētahi āhuatana hou, kei te mau te kaitātaki wahine i nā rau o te toroa, kua pania ngā waewae ki te kaitātaki tāne ki ētahi kokowai o Moutohorā hei hono ki te tīpuna a te nārara, kei te mau hoki te maro pango mā te whero. Tēnā koutou, haruru mai i te kāeaea o Taiwhakaea mō te kapa e whai ake nei, ko Ngāti Hoko Pū! Papai! Hakiwairua waira nā Māreikura nā Whatukura ki te anamata e whakakau ana i te mana motuhake o Tānerere Hinerehia. Ina whakaputa ana a Tiawa mo te hui ahurei a Te Taki e. Haere mai, haere mai, haere mai rā. Ki raro! Kāre hoki e te whakamā. E te kai o te waka, anei a uri e tangi tonu nei ki a koe, aua e para kai hea ana koe. Te kei o te waka, me aha ke rau, i te kore ngānei ou. E te kaiurungi o te waka, mā wai e tohu mai, me ahu Māori a Ngā Wai Hono i te Pō me te kāhui ariki katoa, rire, rire hau, pai mārie. Ka uri te kai o tō mātou nei waka ki ō mātou marae. Ka hoki mahara ki te kuia rā, ko Aunty Blythe. Nāna te ahi o roto i whakakā kia whai atu ēnei taonga a kui mā, a koro mā. Nō reira ko te waiata e whai ake nei, he whakanui ki āna mahi, me te mihi atu ki tō tātou Kuini Māori. Anō rā e te tī, e te tā, mātakitaki mai rā. Hawaiki tū, Tūheitia, tū te pō, Tūranga te ao. Tīaho mai rā te paki o Matariki. Kīngi Tūheitia, Tēnei te tū o uka, nei e, e, e. Kīngi Tūheitia, Tēnei te tū o uka, nei e. E te iwi! Te te iwi e tau nei whakarongo. Whakarongo ki te reo. Ko te rangatahi tangitangi nei, homai he waiora. Kaua tana e tahuri titiro kē, ko taku manawa e tatawa nei. Homai he oranga he whakapai tinana, wairua. Whakairoiro e tauira, Rere awa moe. Kia tūtū tangata i ahau, I roto i tēnei ao. Kaua tana e tahuri Titiro kē, ko taku manawa e tatawa nei. Homai he oranga he whakapai tinana, wairua. Te ara, te ara ngā wai hono i te pō. He kura nui, he kura roa, he kura nā Tūhoe pō. Mā wai e hono i ngā iwi, mā ngā wai e hono. Tō nui, tō tapu, kei taku ariki nui pai mārie. E noho ngā wai te hiri o Waikato, e huri tō kanohi ki te hauāuru, ngā tai e kumu i waho te ākau. Aue, hei aue! Aue, hei aue! Ka iri te aroha ia, ha, ha! Toro mai ō ringa me aroha tāua. Aue, hikitia! Aue, papaina! Aue, hei aue! Aue! Aue, hei aue! Ka waihono i te pō, te Kuini Māori e. E te whānau homai ana te pīki pakipaki whakanuia, Ngāti Hokapū! E te iwi homai ana te pīki pakipaki whakanuia! Ka tiaki e te iwi he paku whakatā kei te haere. E mihi atu ana ki wā tātou rōpū, ngā rōpū e toru kua tū i tēnei ata. Kei reira katoa te taumata e te whānau. Huhū! Ngāti Hāmua, Te Mārangaranga o Warahoe me Ngāti Hokopū, tēnei rā ka mihi ki a koutou. A kāti ake e te iwi, kia mārama tātou ki ngā ture o te wāhi nei, no vaping or smoking ki roto. Otirā, te tango whakaahua me ngā kiriata, whakakorengia koa. Tēnā koe Matua Quinn. Koutou kei te kuhu mai, he maha te wāhi i tēnei taha. Oh, yeah, I'm just waiting on him. To the right hand side of the stage, he wāhi anō hei nohoanga mā koutou. Rōnakinaki mai rā ki nā kaitātaki o te kapa katahi anō i tū ko Ngāti Hokopū tēnā rawa atu kōrua i tō kōrua tū. Tēnā, kōrero mai mō nā kākahu hou. Ko ēnei te tau tuanahuru kua tū a Ngāti Hokopū ia tau, engari ko tēnei te tau tuatahi kua kawe mai i nā pari hou o nā hapū. Wā, kua tae te wā kia, kia hoko me kī, kia hanga a mātou ake kākahu. Mai rā anō, mai te tīmatanga o tēnei o ngā whakataetae, i patipati, patipati atu ki ētahi atu rōpū ki te awhi mai. Nō reira, e mihi atu ki a rātou, i tautoko mai, i awhi mai i a mātou i ēnei tau 10 kua hipa atu. Nō reira, āe, koirā te take kua, kua rapu a mātou ake kākahu mō tēnei tau. Oh, i muramura katoa i a koutou te atamira i ēnei kākahu tino ātaahua. Tēnā koe e te, e, e te kairōreka o tō hapū, tēnā kōrero mai mō tō tū. Uh, tino pai taku tū, uh, tino harikoa taku nākau mō taku tīma. Um, ai. Ā, ahakoa he poto nā kōrero ka poto ka tika, i haruru i a rātou te papatūwaewae, te atamira. Nō reira i te marea, ko Ngāti Hokopū, ko nā kaitātaki ēnei o Ngāti Hokopū, tēnā rawa atu kōrua. Ka pai, tēnā koe Moes. Ā, kua hoki mai te mauri ki runga i te atamira e te whānau me te ataahua hoki o tō tātou rā. Ina pō kaha eke mai te ua. Hoi anō, i tēnei wā, kua whiti mai a Tama-nui-te-rā and we're going to make the most of it e te whānau. Kia mārama tātou, kua tae mai tā tātou rōpū e te whānau, nā reira, a kia kaha tātou te kimi haere i tētehi ta, wāhi noho mā koutou. Also a reminder, if you're parked out uh, here around Francis Street, um, there is infringements happening at Te Whānau. if you have parked your car on the curb or on the footpath or in somebody's driveway, or it's blocking the driveway, you will return to no car. Okay? so you better go and check if your car is parked on a footpath, on the curb, or on the berm, or blocking someone's driveway. Kia whai e tātou i nā ture o te wāhi nei, ne? If it is, you need to go move it. I te mea, ka hoki koe ki tō waka, karekau waka. Ā, kia rā mai tātou, kua mutu te wāhanga tuatahi i tū ai e toru nā kapa ki tō tātou papa tūwaewae me te pai o nā taumata haka o Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wā. I te, tēnā koutou e te whānau, he pānui, he tono tēnei ki a koutou, he whakataetae te haere ake nei, nō reira, mēnā he tamaiti tāu, he, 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 he kōhine, He tama rānei, ko te whakataetae, ko tana pepeha Ngāti Awa, nē? Nō reira, kei te kare roa, ka tīmata tērā whakataetae, kei te huri haere i a koutou. He aha te taona, he pēke tāku kei te taha tonu, me taku kōrero i te ata nei, i raua atu he paku hereni e, e taku tanata nei ki roto pea, me wētahi. Ātaahua tākoha mai o wētahi o nā pākihi i tautoko pai i tēnei kaupapa. Nō reira, kia kaha mai tātou te tuku mai o koutou tamariki ki tēnei whakataetae te haere ake nei, kāre roa. Kia marama anō hoki tātou te whānau, there are park and ride options. Okay, so if you would like to park your car at the warehouse, do some shopping, and then catch a ride on the bus, he free, ne? He free. Kāre e utu. You can catch the bus down to here at the Awanui, uh, the parking beside uh, Pine Street, and also Awanuiārangi, ētahi uh, car parks ki reira, taunga waka ki reira. You're able to jump on the bus and catch a ride down here. Also, you're able to catch the bus from here uh, up to Kakaharoa Drive where the warehouse is for free. Nā te kaupapa uh, i tākoha i tēnā to help alleviate parking uh, challenges around the venue e te whānau. Kei te kite hoki a mātou i konei, wētahi o tātou kei te āhua hīkoi haere i wētahi wāhanga e tūtū ai te kapa haka i te, i te atamira. Nō reira, kia arohaina e te whānau, kei te nohonoho mai wētahi ki tēnā tēneti, kei te nohonoho mai wētahi kaumātua ki tēnei taha. Ki te kaha koe ki te hīkoikoi haere, kei te aukati koe i tā rātou ara hīkoi. Āhea nā wā pai ki te hīkoi haere, ki te whātorotoro i te tinana, e kore e tanuku ai te tuara? Ko nā wā o ināianei, ko nā wā e pahupahu ai māua ko Thomas ki te ātamira, me tū ka āhua korikori. Ā, e tuku ana, ā, tuku mihi ana ki ngā kapa haka o ā tātou tamariki i tū inanahi nei. Ā, third overall for our tamariki, ā, wāhanga i te whānau, Ngāi Tamaoki, homai te pakipaki. Second overall for our, ā, te wāhanga o ngā tamariki, Ngā Maihi. Pakipaki mai e te iwi! And ko ngā toa whakauhu waka mō te wahanga ki wā tātou tamariki i tū inanahi nei, ko te pahī poto! Homai te pakipaki! Another reminder, this is going out on Whakaata Māori, uh, Māori Plus, otirā i te reo irirangi o Tūmeke FM, uh, ngā pāpāhotanga uh, o tēnei kaupapa. I te tau 2014 i tū ai te kaupapa Ngāti Awa Te Toki tuatahi mai ki te Mānuka Tūtahi Marae i te 24 me te 26 o tēnei marama tonu. Nō reira ko te tekau tau tēnei. Huri ake ki te 2015 i tū anō mai ki konei, 2017 i haere ki roto o Te Teko, 2019 ka hoki mai anō ki konei, 2022 ka haere atu ki Edgecumbe, ki Itikamu, ā, 2024 kua hoki mai tātou ki konei, ki Te Kāeaea o Taiwhakaea. Nō reira, kei te mihi, kei te mihi ki te kaha o Ngāti Awa ki te whakakotahi i a tātou. Ki te aha? Ki te whakatairanga i tō tātou reo Māori, ki te whakatipu i nā mita reo rau o Ngāti Awa tonu, ki te whakaohooho i nā kupu o te iwi o Ngāti Awa, ki te whakaaraara i nā pepeha, i nā whakapapa a tātou nā uri o Awanuiārangi, nā uri o Ngāti Awa, te toki, te tangatanga i te rā. Nō reira, nei rā ka mihi ki te tau tuangahuru o tēnei kaupapa, ā, haere ake te wā, ka tipu, ka ea, ka puāwai, 100 tau te whāina nui, te whāina nui o te iwi. Nei rā ka mihi. Ko te rōpū e whai ake nei tātou e mōhio nei koutou. Kei te haramai, kei te haramai, whakatata mai, whakatata mai. Kei te paku inu kaputī, paku inu wai, nā kaiwhakawā kia noho mataara ai rātou ki te mātakitaki i nā kapa, i nā rōpū kei te haere ake nei. Ko Ngāi Tamawera te tira e haere ake nei. Tēnā, haruru mai inā kei konei koutou mō Ngāi Tamawera. Ko wai anō, ko Ngāti Awa! Te toki! Kia kaha, mai te mutunga o tēnei kaupapa, kāre kore, kua mōhio koutou, ko Ngāti Awa te toki! Ko Ngāti Awa! Ko Ngāti Awa! Kia ora rā, kia ora rā. Ko Ngai Tamawera, ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitāiki te awa, ko Mātaatua te waka, ko Uiraroa te marae, ko Ngai Tamawera, ko Ngāti Nuku me Ngāti Ahi ngā hapū, ko Uiraroa te whare tīpuna, ko Tauwhitū te wharekai, Ko Taikāwau te urupā, ko Hekerangi te papakāinga. Ko te kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Rewiti Elliott. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Rewiti Elliott, ko Naomi Hiruini homai te pakipaki e te iwi. Ko ngā kōrero o tēnei kapa. I tīmata te kapa nei hei kapa whakangahau i te tau 2013. I te ōrokohanga mai o te toki, ka whakatairana, ka whakarangatira nei E te kapa o Ngai Tamawera te kaupapa nei. I te tau 2017, i whakatauira e te whānau kia tū te kapa o Ngai Tamawera hei kapa whakataetae. Koinei te tū tuawhā hei kapa whakataetae, ā, he tū hei whakamaumahara i te tini o Ngai Tamawera kua riro, kua riro ki tua o te arai. Ko nā, ko te waiata tira, Ūhia au. Ko te whakaeke, ko te herenga o Uiraroa rāua ko Awanuiārangi. Ko te waiata koroua, ko te tangi mo Rangitūkehu, ko te waiata ā-ringa e Kui Tarihi. Ko te poi, te pae ariki o Tamawera. Ko te haka, ko ngā paepae o Ngāti Awa, ko te whakawātea, ko Ngāti Awa, kei te mihi. Kei te tiro kō atu au ki nā kaiwhakawā e whakariterite mai ai, ko te tūmanako kua paku inu wai, kua kai whurutu. Āe, tēnā koutou e nā kaiwhakawā. Kia kaha tātou te kimi tūru e te whānau, kia pai te Whakarite mai, whakaeke mai o kuhukuhu tēnei mai. kapa. Tēnā koutou. Kuhukuhu mai, kei te haere te wā, me timata rā tātou. Ngai Tamawera, kei konei koutou! Mihi mai ki te kaitātaki tāne, ko Mate Waru Pryor Taare. Mihi mai ki te kaitātaki wahine, ko Monique Pakuria Rehe. Mihi mai ki te kaikarana ko Taimānia. Mihi mai ki te kaiwhaikōrero ko Kingi Pakuria Rehe. Ngāti Awa te toki haruru mai mō Ngai Tamawera! Tū. Karanga mai rā te hui ahurei ngā tio te taki e Karanga mai rā tēnei rā a Ngāti Nuku, a Ngāti Ahi, a Ngāi Tamawera te whakaeke nei ki te kawe mai i ngā mate o te tau e Kia mihia, kia tangihia, kia paraparakitia ngā mate haere, haere, haere atu. Koira, koira, koe te tangata tūtū taua, kāre koe ko Hākanu i Hākanu ake, ko Manuku ake ko Tara ko Ruaihona ko Te Tahinga o Tara. Tēnā i te manu kia uru e Huruhurunui, nā manu nā waka, ka tū tapori atu ka tū tapori mai. Wera noa, wera noa, te tama i tanu i tana rākau, ko te rākau nā wai, ko te rākau nā tūnā, nā tīpuna i tīkina ki rāwāhi ki te karamea. Hei homai, hei tātai ake, ko taku waka mō wai mihi au, ka ripiripihi a te rakai nā tū, ka toitoihi a te. anamata ka riri, ka tū, ka tū ki anamata ka niwha. Te tau mai whēnuku, te tau mai whērangi, te puta atu ki waho, whāno, whāno, haramai te tāki, haumie, hui ei! Tāiki e! Tēnā mātāpuna o te reo, tēnā puna wai o te aroha, tēnā kākā taraha i a runga i nā maunga, nā manu tīoriori kua ngaro atu ki te pō. Kīngi Tūheitia ki te rangi, nā wai hono ai te pō ki te whenua. Hoturoa tangata, Tainui waka, Waikato taniwha rae, Te Whare Kāhui Ariki, tēnā koutou. E kui Taraiti, e kui Tārihi, hoki wairua mai, hoki wairua mai rā, ki tō kōrua kaupapa nā kōrua i whakaara i ake, ki te wā i ora ai kōrua. Nā runga i te ēhuatanga o tēnei tau, te tau tuanahuru, kua kake ai tēnei kaupapa ki te ara poutama, ki te tihi o angitū. Nō reira, kai whakawā! Whiua atu te penawhero ki te rāpi, tāria ki te wā mō te rōpū whai ake nei. Nā runga i te ēhuatanga, ko tō te uruuru, ko tō te kōrero, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kore hoki e te whakamā. Ora ke te wana nei e. Ki te kore! Whakatia tū! Ka pēra āpōpō! Ki ngā kupu kōrero tamaiti akona ki te kāinga hui ana, ki te marae hou ana, ka whai atu ngā tamariki i tā rātou i kite, i tā koutou e whakatauira ai. Whakautu te tirohanga whāiti e. Ngāti Awa kei te mihi. Konei rā e te iwi Ngāti Awa te toki. Reira te mihi, te ngākau mahaki, ko Whakatangaura. Ngāti Awa te toki, ka mau te mihi. Te manu hauahau, te pī karere, Ngāti Awa kei te mihi. He mana wahine, he mana tāne, ko Ngāi Tamawera e. Hei konei rā, āku raukura, āku rangatira e. Ngāti Awa te toki, te wehi e. Ngāti Awa te toki, te wehi e. Hurā pakipaki mai mō Ngāi Tamawera! Kei te pēhea koutou, kei te pakapaka te kiri, kei te maroke te korokoro, mēnā āe, he pounamu ai, he wāhi whakakī ō koutou pounamu ai kei ngā kokona o tēnei ātea. Paku pānui, mēnā kua ngaro i a koe tō waea, he Samsung mā, tēnā haramai ki muri, Ka whakaatu, ka kōrero mai he aha te pikitia o runa, ka whakahoki atu ki a koe. Kei te whakawhiti atu tātou ki a Thomas e kōrero ana me nā kaiwhakahaere kaitātaki o te kapa haka. I a tātou e tatari mai ana ki ngā uiui i te taha nei i te tēneti, me mihi ka tika ki ngā kaitautoko i tēnei kaupapa, Mātaatua, Kapa Haka Society Incorporated, Te Whare Wānana o Awanuiārangi, Aotearoa Gaming Trust, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Tohu o Te Ora o Ngāti Awa o Mataroa Rangitaiki Number Two Trust, Bay Trust o Mataroa, Mercury, Power Farming, Rotoihu Trust, Pūtauaki Trust Horizon, Kiwinui Trust, nā koutou mā i tautoko i tēnei kaupapa e tū ai te whakataetae tuangahuru o Ngāti Awa Te Toki Te Tangata Ngai Te Rā. Kei te mihi, kei te mihi. E whiua atu ki te tēneti, kei a koe Thomas. Ā, kāti ake e te whānau, kātahi ka tū ā, tēnei kapa o tātou, a Ngāi Tama, a Ngāi Tamaoera e mihi atu ana ki a koutou kei te whānau. Kai te pēhea? Pai, pai ana. Ka pai. A koe? Kei te pai. Kua, kua rongo, kua kite, ā, me te ataahua hoki o tō tū. Ā, tēnā koa, ā, whakamāramahia mai ā te ahuatanga ki te poi. Just uh, tell us, hea te tikanga o ngā pōtau? What's that, uh, what's that in need of? Um, the pōtae was for our whakeke, for our, um, our islander, our islander side of the whakeke, for the waiata part. Ka pai. E, nā wai i hanga i wēnei pōtae? Do we know who, uh, nā wai i whati? Nanny Silla. Nanny Silla. E mihi atu ana ki a koe, Nanny Silla. Um, how did you think your, your performance went? Great. Better than we expected. Pai, ka pai. Kua tino harikoa uh, te ngākau o ā koutou pakeke. Um, Mai Tamawera is celebrating right now e te whānau. Uh, me te mihi atu. You've done your um, hapu proud, you've also done the iwi proud. Nō reira, a kōrua tahi, kua kite au, uh, kei te hēhē koutou, te whakatā, uh, me te mātaki i ngā uri katoa o Ngāti Awa. Tēnei rā e mihi atu ana ki a kōrua. Kia ora. Ka whakahoki te rākau kōrero atu ki a koutou. Ā, paku pānui, mena kei te pakapaka te kiri, haere atu ki te wāhi whakakī i nā pātara kei reira, kei nā kokona, te wāhi ā, panipani ārai. If you're getting black or a little bit red, go to the water stations and that's where you'll find the sunblock whānau. Koinei te whānau inā kei te Māori ake nei tō āhua, ana, haere ki te panipani i a koutou i a koutou pēpē, ki nā pani ārai, whai wā ki te whakakī wā koutou pounamu wae. E te whānau ngā maihi kei konei koutou! Woohoo! Kei konei a ngā maihi! Tēnā rawa atu koutou, kia kama, kia tere, kia wawe, Kimi he wāhi hei tauna mā koutou mō te roanga ake o te tū a ngā maihi e haere ake nei. Ka pai whānau, just to let you know and I will keep reminding people, um, no filming, no photography, otirā, te taha ki ngā car parks e te whānau. There are people now have the infringements and also if your car has been towed e Karima, you will have to go and collect it Over in the front of the War Memorial. E toru ngā waka have been towed already, Māori mā. Aue. Taupiri Okay. e. Meri Kirihimete. Nā Meri te ahi Kirihimete. kā, nā Ngāti Awa te toki. You've got to, we've got to stick to the ture e te whānau. Um, so if your car's parked on a footpath or on a concrete berm, you will know kāre he waka ki reira when you go back to it. Ka pai? Ok, we'll keep reminding you people. Āe, koena, nā te hīkaka, nā te manawanui, ā, nā te hiakai ki te haramai ki te mātaki, nā hapū, tū ai ki te papa tūwaewae, kua tau koutou i ā koutou waka ki nā wāhi rāhui e kore e whakaaetia e te kaunihera. Nā reira, kaua e amuamu mai inā ka kitea i te tīkiti ki runga i tō mutuka, rānei, kua tōtōia tō waka ki wāhi kē. Kai tūao mā, tēnā katia mai nā kēti koa. Ko te rōpū e whai ake nei te kapa haka o Nā Maihi! Ko nā kaiako o te rōpū nei, ko te Whakapakari Hale, Marewa Filipo, Pariakatea, Patrick Amokura Tūroa, Manu Williams. Ko te kaitātaki tāne, ko Manu Williams, ko te kaitātaki wahine, ko te Whakapakari Hale, nau mai kōrua! Kia kaha e te whānau whakanuia ngā kaitātaki. Ko te kaikōrero me te kaiwero tū whakairiora Eruera. Ko te tū o te kapa haka o Ngā Maihi i tēnei tau, he tū whakanui, he tū whakarangatira i ngā mate o te hapū, pēnei i te pāpā, i a Uncle Boss, me ngā mate huhua o te ua, o te iwi. Tuarua, ki te mihi ki ngā uri o Ngāti Awanuiārangi e whakakotahi nei i raro i te kaupapa kotahi, ki te whakakotahi i a Ngāti Awa kia tau tuara ai taku toki nei. Ka toru, he wero i te Kāwana mō te mahi kino o te wā. Heoi tēnei mātou e manaaki nei i te karanga o te kaupapa, tū mai i te toki, te tangatanga i te rā, anei te rōpū e whai ake nei, ko Ngā Maihi! Whita, mura, hika mai te ahi kā o Ngāti Awa. I roto i te ngāhuru tau o te toki, kua toa te kura o te teko, kua toa te kura o te pāroa, e kī, kua toa ngā kura katoa. Kua homai te tini o awa i roto i ngā whakataetae ā-rohe hei hoa mō Ngāti Awa ki Rangitaiki. Kua whakapakari ai tātou i roto i te mōteatea me te haka. Kua whakapuaki tātou i roto i te kapa haka e te iwi, tēnei mātou e mihi atu. Te tini o awa, anei mātou o ngā maihi e manaaki nei te karanga kia whakakotahi ai tātou. Tukua atu ki tō tai. Pātaretare ana, pāterotero ana, ki te puhi e te teko e. Huri atu, huri mai e roro e. Huri atu, huri mai e roro e. Whiriata hei, whiriata hei rā. He tangata manawa nui, ki ngā whāringa rere. Taututu atu a koe. Hui. Homai te pīki pakipaki mō nā maihi! Tika te kōrero e tū, ka pū te ruha, ka hao te ranatahi. Kei te mihi, kei te mihi. E rua nā pānui whānau, if you own a black Mitzi, You're parked illegally, licence plate HZM203. Black Mitzi, licence plate HZM203. Anō nei, Ranimata Anderson, Ranimata Anderson, please make your way to the front entrance, kei reira o mātua e tatari mai ana. Kei te pēhea whānau, kei te pakapaka i raro i ngā hīhī o Tamanui-te-rā? Kei te rawe, he pai ake i te ua nē whānau? I tēnei wā, ka huri atu ki a Aunty Moes me ngā kaitātaki o te rōpū nei. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai, koinei kua tae mai nā kaitātaki o te rōpū o Ngā Maihi. Ā, me te heke o te roimata aroha tēnei te kawe mai i tō pāpā tonu, i tā koutou pāpā, i a Pāpā Boss. Tēnā kōrero mai tēnei āhuatanga. Ā, te tū i tēnei tau ki te whakarangatira i tō tātou papa. Ehara nāku noa iho, nā māua ko taku tuakana tēnei papa, nō te kapa katoa ia. Nō reira, tēnei mātou e kawe nei i a ia ki te atamira. I tana korenga, nā, tātou tēnā ka tangi atu ki a ia. Ā, i tērā tau i kī mai ia, Kene pea ka tukua atu aku whakapāha ki tēnei o ngā te toki, ā, koina tērā i mahi i tērā tau. Nō reira, ko tēnei mātou e kawe nei i a ia ki te atamira, ki te marea. Koinei te tau tuangahuru, ā, o tēnei kaupapa o tātou Ngāti Awa Te Toki, te kawe mai o ngā maihi. Rangatira mai te tangata, rangatira mai te kapa. Tēnā koutou, pēhea te tū, e hoa? Ā. Pai. Tika, me pēhea rawa atu he kupu i pai rawa atu te tū. Kua tutuki nā mahi o ngā maihi e te whānau kāre kore, kua haere ki te mirimiri i a rātou anō. Nō reira, Ngāti Awa koutou mā, e whakarona mai rā i waho, tēnā koutou, tēnā kōrua o ngā maihi. Kuhu wawe mai whānau, kua rite mai. Ka pai. A Te Patuai, kia kaha. Kia kaha tātou te nukunuku haere e te iwi, kia pai tā tātou whakarite. Our next rōpū is ready to go. So please find your seat e te whānau, kia pai tā tātou whakahua pōhiri mai i te rōpū e haere ake nei. Kaumātua mā kei te pēhea, kei te pae i raro rā? Kua kīni, kua kuini koutou i tēnei rā, nē? koutou hia pai hoki. Ka pai. Kei te mōhio pai ahau he kaha wera e te whānau. Uh, he pani ārai kei kona, sunblock. Uh, they're at the water stations also. Ki te hiahia wai, there's the water stations on either side of the venue, so please uh, whakakī a koutou pātara wai. 30 hēkona whānau. E mihi atu ana ki wā tātou kai tūao, our volunteers who are doing uh, the, the most that they can to help tautoko the kaupapa. E te whānau, give her a big round of applause to all our volunteers. Ka tiana kēti koa. Tēnā koa taki noho e te iwi. We are ready to go. Ko te kapa e whai ake nei ko te Patuwai, Ngāti Maumoana, homai te pakiwaki! Ko Pūtauaki te maunga, ko Whakatāne, ko Rangitaiki, ko Tarawera ngā awa, Papaki tū ana ngā tai o te moana o Toi, ko Mataatua te waka, ko Ngāti Awa te iwi, ko Te Patuwai, ko Ngāti Maumoana ngā hapū, ko Pūpūaruhe, ko Mōtītī ngā mana whenua, ko Pūpūaruhe, ko Te Rua Kōpiha, ko Te Hihitaua ngā marae ātea, ko Toroa, ko Tahina o te Rā, ko Tamatea ki te Huatahi ngā whare tīpuna, ko Kakekipikitua, ko Hinewai, ko Puna ngā whare manaaki, Kai runa te kōrero, kai raro te rahurahu. Ko te kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Irene Tūtaki, homai te pakipaki. Ko ngā kaiako o tēnei rōpū ko Tūhapo Tīpene, ko Sherelle Rota, ko Ngā Haka Heihei. Ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki tāne, Ko Nikora Tihi, ko te kaitātaki wahine, ko ngā haka heihei, homai te pakiwaki. Ko te kaikaranga o tēnei rōpū ko Jem Anderson, ko te kaiwero ko te Tonga Taihākoa Tihi. He kapa tēnei i ara, i ara ake i runga i te karana o tēnei kaupapa a Ngāti Awa Te Toki, he kohina uri ēnei o Te Patuwai me Ngāti Maumoana, kei ngā tōpito o te motu kua hoki mai ki te hāpai i ngā taona kāmehameha o Ngāti Awa nui tonu. Kāti ake e te iwi, homai rā te pīki pakipaki whakanuia Te Patuwai, Ngāti Maumoana! te tītī o ngā hua o te moana, ka tangi te kākā o ngā hua o te ngahere, ka tangi hoki mātou o ngā huhua o te mate. Nō reira, koutou whakaoti atu rā, haere ki tua o Paerau, haere ki Tawhitinui, ki Tawhitiroa, ki Tawhitipāmāmao. Anei mātou, Ngāti Patuwai ki te rangi, Ngāti Maumoana ki te whenua. Kua whakaeke mai nei ki runga i tēnei kaupapa mīharo o te rā, arā, ko te ngāhurutanga tuatahi tēnei o te toki Ngāti Awa. Ki a tātou, te marea kua tae mai nei hei mātaki. Whakanuia te patuai nā Tīmau Moana! Kei te ora pai a Nanny Mere Maihi Williams i a koutou. Ai e te whānau, kua tae tātou ki te wā tina, 45 miniti, te haere te tiki kai, tiki inu, panipani ārai, aha atu, aha atu. Kia pai te kai e kare mā, kia pai te penapena i ā koutou moni. Ā, i mua i te hoatu i te rākau ki a Thomas me nā kaitātaki, he paku mihi ki wā tātou kaitūao anei e whakapae nei i te atamira. Hui. Ā, anō hoki, mēnā i ngaro i a koe tō waea, ā, he waea anō, tatari. Mēnā i ngaro i a koe tō iPhone, ā, he pikitia whutupōro kei runga, haramai ki muri ki te tiki i tō waea. Ā, ka huri te, ka huri te rākau kōrero ki a koe, Matua Thomas, me ngā kaitātaki o Te Patuwai. Ā, kāti ake e te iwi, anei rā ko Te Patuwai Ngāti Maumoana, kātahi ka tū i runga i te papa whatarangi i tēnei rā, ā, me te ātaahua hoki o te tū, ā, kei ngā toa Ā, kei ngā kaitātaki, koia nei rā ka mihi atu ki a kōrua, kei te pēhea? Kei te, kei te rongo ahau i te kaha o te kimiha, kei te pēhea? Oh, pai te hau, maringa kua mutu ngā mahi nāianei. Yeah. Pēhea, pēhea, kei te pēhea nā piropiro? Kei te kimi te hā. Nā te mea i, nā te kaha whakapau werawera i runga i te ātamira kua rongo a, te hapu, a, nā hapu, Ā, ko Pupuaruhe tērā, ā, ko ā tātou hapu, ā, otirā, o te moutere, ā, tēnei rā kua whāiti nei ki runga, ā, i te kāeaea o Taiwhakaea, ā, kua eke te, ā, te kaunga o ā koutou mahi, i pēhea, ā, te kawe i tā koutou kaupapa i tēnei tau? Um, taea te kōrero. Uh, I'm just proud of our hapu. Um, mai te timatanga ki te mutunga ki tēnei um, wā ināianei. Um, ko te mea nui i tū um, a hapu um, mō tō tātou iwi katoa. Um, ai. Pai. He whakaaro ahau? Kāti ake te whānau kei te kite, ā, kua pau te kaha o te tokorua nei e mihi atu ana ki a kōrua, a te whai waiho mai te kōrero mai ki te iwi e mātakitaki mai ana i tēnei rā, nō reira, a tēnā kōrua. E, ka whakahoki te rākau kōrero, ā, ki a koutou. Ā, tēnā tātou e te hunga, tēnā anō koutou e nā kaitātaki tā, tāne te kaitātaki wahine o tā kōrua kapa kātahi anō kua tū. Ngāti Awa whānui, Ngāti Awa whānui, ko nā kapa kua tū i tēnei rā, ko Ngāti Hāmua, ko Warahoe, ko Ngāti Hokopū, ko Ngāi Tamawera, ko Ngā Maihi, ā, kātahi anei ko Mutu, te patu wae o Ngāti Maimoana. Nō reira kua tae tātou ki te hauruatanga o ngā kapa haka kua tū ki te papa tūwaewae o te tau tuangahuru o Ngāti Awa, te toki, te tangatanga i te rā. Kua tae tātou ki te wā e, e kai ana tātou, he wā whakatā, he wā tina, engari haere i runga i te aroha, hoki pai mai anō i runga i te aroha ki tō tātou kaupapa. Me mihi ka tika ki a koutou e nā Kerewēne, e nā Tēneti, e whakariterite mai ana i wā koutou kai hei whānau, whāngai i te hunga o Ngāti Awa, i nā uri o Toi, i nā whakatipuranga o Mātaatua waka. Kaua e haere tawhiti atu me hoki mai, hei āmuri tonu i te wā o te tina, ka whai ake ko nā kapa haka o ngā hapū o Ngāi Tai Whakaea, o Ngāti Rarawhati, o Ngāti Pūkeko, o Ngāi Tamaoki, ka oti ka mutu atu ki a Te Pahipoto. Nō reira e nā kapa haka, kei te mihi nui ki a koutou i te mana, i te wehi, i te wana o ngā tū i tēnei rā. E mihi atu ana ki ngā kapa haka i whakapau kaha. Mōhio pai a mātou, well māua, tātou, ā, ki te ataahua hoki o ngā tū, me te roa o te, whakaharatau i ēnei mahi. Nō reira, kei ngā hapū, and you know what's really awesome, ko ngā hapū kei te kaui i te kaupapa. He pērā te kounga o ngā whakataetae o Mātaatua, o Te Matatini hoki e te whānau. Kei, kei runga noa atu e ngā hapū katoa o Ngāti Awa, kei konei te mihi. Ā, me mihi ka tika anō, ko ki a koutou, ki a tātou kaiwhakawā i tēnei wāhanga o te wāhanga pakeke. Ki te waiata tira, ko Mini Tīpene, ko Ranapia Kepa Rātahi, ko Murray Korewha. Ki te kākahu, ko Edward Te Moana, ko Ariana Waiari, ko Rīpeka Koia. Ki te karanga, ko Reremoana Rota, ko Kiri Henry, ko Hēni Te Poono. Ki te titonga waiata hou, ko Whini Davies, ko Ariana Waiari, ko Reremoana Rota. Ki te manukura tāne, ko Edward Te Moana, ko Hōhua Mohi, ko Tahanawari Tangitū Huata. Ki te manukura wahine, ko Hini Tiki, ko Manehu, ko Ruihi. Ki te whaikōrero, ko Les, Ko Hāhua, ko Toa te Pōno. Koinei wētahi o ā tātou kaiwhakawā ki ngā wāhanga o ngā whakataetae a ngā pakeke o ngā hapū o Ngāti Awa Te Toki. Ka pai, mihi atu ana ki a koutou kei ngā kaiwhakawā, otirā, te kaiwhakawā matua kei konei te mihi. Ka tiake te whānau e mihi atu ana ki ngā rōpū tautoko ā ātahua pūtea ki tā tātou kaupapa. Mei kore ko rātou, kua kore tā tātou kaupapa i eke, e eke ai ki tēnei taumata nō reira, ā, kei ngā rōpū tautoko ātahua pūtea nei, kei konei rā te mihi. Kai te kimi haere i tā tātou cameraman. Hei huri rauna me te taha o Ipo. Āe, e te whānau, kua puta a Ipo ki te kimi haere i tētahi ko te tūmanako ko tana tāina tonu ki te haramai ki te whakapēpeha, haramai koe Mahanga i te rani, Ka pai, kei ka te pai. pireni au ki te rongo i tō pēpeha o tō iwi, o tō hapū, haramai koe. Kua whakare, ai, haramai mā te kēti tonu. Me taku mōhio ki tēnei kōtiro, kia māhanga, he kōtiro haere tahi ai ki nā hāhi, ki nā 12 o tana hāhi, o te Hāhi Ringatū, ki te taha o tana pāpā, ki te taha hoki o tana kuia. Haramai! Ā, tāria te wā e te whānau, ko ia anō ka tū ki tō tātou ātamira hei pika, tāria te wā. Tēnā koe, ko wai tō ingoa kōrero mai? Māngai i te rangi. Kia ora Māhangai te Rani. Māhangai te Rani, tēnā whakamōhio atu i tēnei wā mai nā kapa i tū i tēnei ata, ko wai te kapa tino, tino pai rawa atu ki a koe? Ngāti Pūkeko. Ā, o, o, arā, kei te mau i nā kākahu o Ngāti Pūkeko, ka noho piripono ia ki tana kapa ki a Ngāti Pukeko. Tika tonu. Kei te pirangi au ki te rongo i tō pepeha e tuku ai au i tēnei taona ki a koe. Putauaki, Ko Putauaki toku maunga, ko Rangitaiki toku awa, ko Ngāti Awa toku iwi, ko te, ko Te Pāhae toku marae. Ko Ngāi Tamaoki toku hapu, ko Mataatua toku waka, ko Mahanga i te rangi ahau. Tēnā koe Mahanga i te rangi, ā, me taku mōhio hoki, ko tō pāpā tētahi o nā kaiwhakawā i tēnei rā. Āe. He kaiwhakawā pai ia? E kare koe mōhio tēnei wā, mā te wā ka mōhio koe. Tēnā koe Mahanga i te rani, ana, me tiro tāua he aha kei roto i tō pāhi. Me te ataahua o tō pāhi, i te tata pirangi au ki te pipuri i tō pāhi. Ooh, he hāte, he hinariti tēnei māu Mahanga. He ahua nui rawa māu, tērā pea me whānako a Aunty Moise. He aha atu anō kei roto? Oh, tēnei, tēnā koutou, o Tūmeke, o Sun FM i tēnei pouaka aha rā, me, ui ai, kite au i tērā. Titiro mai e te whānau ki tēnei pounamu wai, he tāniko kei runga. Nō reira e te whānau, homai te pakipaki ki a Māhanga me tana pepeha. Oh, he mea atu anō. Me wēnei, he perehana mānēni pea tēnā. Moana Kapiti. Anei Mahana i te ra nei. Tēnā koe. Ka pai, homai anō te pakipaki e te iwi. Homai te pakipaki e te whānau. Just a reminder e te iwi, uh, water stations kei kō atu rā, on the side of the fence line. Also, uh, we have uh, pani ārai, sunscreen. So if you want to um, Might be a bit late, like me. Kua wherowhero haere, haere taku mata. Hoi anō, ā, akuanei e te whānau ka karangahia atu i tā tātou kapa te haere ake nei. Āe. E haere tonu ana, ā, i te whakarārangi i wā tātou kaiwhakawā o te wāhanga o nā pakeke ki te wāhanga o te wero ko Te Whetu Waratini, ko Les Umuhuri, ko Finny Davies, ki te wāhanga o te reo ko Te Haupaeroa Hona, ko Edward Te Moana, ko Kiri Henry. Ki te wāhanga o te tūwaewae ko Murray Korewha, ko Rangapia Kepa Rātahi, ko Les Umuhuri. Ki te wāhanga o te rau rākau, ko Hinetiki Karaitiana, ko Monehu Thompson, ko Reremoana Rota. Ki te wāhanga o te whakaeke, ko Kiri Henry, ko Taha Ngāwari, Tangitū Huata, ko Ruihi Shortland. Ki te wāhanga o te mōteatea, ko Ariana Waiari, ko Mini Tīpene, ko Toa Te Pōno. Ki te wāhanga o te poi, ko Hinetiki Karaitiana, ko Monehu Thompson, ko Murray Korewha. Ki te wāhanga o te waiata ā-ringa, ko Rīpeka Koea, ko Ruihi Shortland, ko Ranapia Kepa Rātahi. Ki te wāhanga o te haka, ko Hōhua Mohi, ko Taha Ngāwari Tangitū Huata, ko Te Whetu Waratini. Ki te wāhanga o te whakawātea, ko Reremoana Rota, Hēni Te Pōno. Finny Davies, Nō reira, e kore e mutu ngā mihi ki a koutou ngā kaiwhakawā, ā, ko te kaiwhakawā matua mō te wāhana mō te whakataetae a ngā kapa pakeke o ngā hapū o Ngāti Awa, ko Te Haepaeroa Hona. Mā te ahiahi nei ka kite ai tātou i ngā kanohi, i ngā mata o ngā ingoa kātahi nei au kua pānuitia. Kāre e kore kei te mōhio katoa koutou ki wēnei o nā ingoa, ā, kei te mōhio katoa koutou ki nā wheako o ēnei o nā kaiwhakawā, me mihi ka tika ki a rātou. Me mihi anō hoki ki a koutou e te puna ora o Mātaatua, e kaha nei ki te manaaki i wā tātou kaumātua, i wā tātou pakeke. E nā pakeke kia kaha ki te timotimo kai, ki te whakatā, ki te tiaki pai i a koutou. Kaua e wareware kāre e kore, me kai hoki e ā koutou pire, me kaha ki te unu wai. Me mihi anō ki te puna ora o Mātaatua e kaha nei ki te manaaki i te wahana, ki te whakanahau i nā tamariki i runa i nā waka parahutihuti, i runa hoki i te wheke e hurihuri haere ana, e whakaāniini māhuna ana nā mātua, me te wāhana tiaki pai, haumaru pai i wā tātou pēpē. Me mihi anō ki a koutou mā. I tēnei wā e te whānau, we're just gonna uh, play some music. We've got some uh, uh, kōrero whakaaturana, some adverts kia whakaatuhia ki a koutou i ngā kōrero a ngā rōpū tautoko i tēnei kaupapa. Kei a koutou. Ā, nau mai haere mai. Whakatau mai rā ki tō whare wānanga a Awanuiārangi, ā, i runga i ngā me kī manako nui kai roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, ā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what whare haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai, haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Iraneke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te Tohu o te Oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Ā, nau mai, haere mai. Whakatau mai rā ki tō whare wānanga a Awanuiārangi, ā, i runga i ngā me kī manako nui kai roto i tō ngākau. Mehemea ko koe tēnā, ā, haere mai. Mihi to all those haka enthusiast people out there or people wanting to engage a little bit deeper into what whare haka are and, and how we can keep those alive. So nau mai, haere mai and come along to Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Whakaatia kē te iwi. Whakaatia kē te iwi. Hei a koa nei, ā, ka whakaatu, ā, ka tuku te wāhanga, ā, kia rite mai, ā, ipo! I will be crossing over to Ipo te whānau very shortly. Check, check. Kia ora tātou. Ai, kei konei au, kei te marea e tū ana. Um, tā tātou pākihi tuatahi, uh, te Whare Wānana o Awanuiārani. Uh, ko Uncle Tom tēnei, tēnā. Uh, whakamārama hea nā mahi o tō uh, pākihi tēnei. Ai, ā, ka, ka, ka tū mai mātou i, i te wāhi nei um, hei kōrero mō ngā, uh, mō ngā programs o te wānanga o, o, o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. We uh, go through your inquiries, that um, any pātai you may have, and um, help you really source through which program suits you best. He aha pea tētahi o nā tino programs kua whaia e te marea i te rā nei? Oh, i te rā nei, um, oh, ko te, ko te pōkai tahi reo, uh, mō rātou e whai ake, e whai atu um, i te ako i raro i ngā, i ngā reo rangatira o, o tēnei whenua, ai. Ka, ka tae mai ngā, uh, ngā tangata mō te postgrad. Ai. Check, check, oh. Uh, tēnā, tirohia mai tātou, kei te noho tonu ki tērā taha. Um, he rahi nā toa, arā uh, te puna ora o Mātaatua. Uh, anō nei, nei a Nash, Ā, ngā momo kai katoa, tiro, tiro, kua pakaru au i taku panikoti nā te maha o nā kai. Ā, āe, engari, koirā pea te kōrero pai mō tēnei taha o te kēti, ā, ka whakahoki atu ki a kōrua i. Ka pai tēnā koe Ipo, uh, and uh, throughout the day Ipo will be, uh, well one of us will be around in the motu e te whānau and uh, going around having a look at all our um, pākihi and also um, kia tuku mihi atu ki a, a wā tātou rōpū kaha tautoko mai i tā tātou kaupapa. Uh, ko te puna ora o Mātaatua tērā, uh, ko Te Tohu Ora o Ngāti Awa, ā, otirā, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi tērā, ā, wēnei rōpū, ā, e kaha tautoko mai ia tau, ā, hei ākuanei ka puta atu ki te VIP tent, ā, te kōrero tahi atu, ā, ki ētahi nō Pūtauaki, nō Omataroa, ā, arā, tēnei. E te whānau takiwā, 10 miniti e toe ana kia whakaeke mai tā tātou rōpū te haere ake nei. Alrighty e te iwi, we are ready to go. Kia hiwa rā, kia hiwa rā. Oh, ka rawe! Muia katoatia to tātou ātea i a koutou. Ka rawe, ka rawe. Me muia ka tika. Whakatatatata mai, koutou kei te wāhanga hokohoko kai, nekeneke mai, hoki mai. Ko te rārangi o nā kapa e whai ake nei i te ahiahi nei, Ngai Tai Whakaea, Ngāti Rarawhati, Ngāti Pūkeko, Ngai Tamaoki, Te Pahipoto. Kei konei koutou. He karanga tēnei ki wā tātou kaiwhakawā. Haere mai. We are starting on time, e kare mā. Ka pai te whānau, plenty room down this side. Neke, neke mai. Mō tēnei wāhanga te haere ake nei. Again, if you need any sunblock, pani ārai kei kora. Water stations, keep hydrated e te whānau. It was a very big difference from last night. I konei mātou te ahi kai whakatikatika ana i te wāhi nei. It was full on. Full on storm. we had lightning, we had a, a cyclone, rain, a flooding. Wēnā mahi katoa i konei i nā pō. You wouldn't think it e kare mā. It's beautiful today. Nō reira e mihi atu ana a ki a tātou ko whāiti nei ki runga i te kāeaea o Taiwhakaea. Mena i pērā rawa koutou i ahau i a Moerani i nā pō, moe hurihuri katoa ahau me te whakaaro ake ai kei te haruru mai a Tāwhiri, kei te heke nā roe mata o Ranginui, haruru ana i te pō, engari Kua rono tātou, kua kite, kei te koa, kua whiti mai te rā i tēnei rā, kua whitikina tātou e Tama-nui-te-rā, e pakapaka ana, engari me pakapaka ka tika, kei te pakapaka hoki nā kaihaka ki te papa tūwaewae. Āna. Ā, e mihi atu ana ki ēnei rōpū kaha tautoko mai i tā tātou kaupapa, Te Rūnanga o Ngāti Awa, ā, Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Aotearoa Gaming Trust, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Tohu Ora o Ngāti Awa, o Mataroa Rangitaiki Number 2 Trust, Bay Trust, o Mataroa 10A, Mercury Energy, Power Farming, Rotoehu Trust, Forest Trust, Pūtauaki, Trust Horizon, Kiwi Nui, kei konei rā te mihi. Also would like to thank uh, these following rōpū, uh, Bay of Plenty Regional Council, Hāpai Te Hauora, Eastern Bay Primary Health Alliance, Eastpac, Whakatāne District Council, uh, Mana, Manawa Energy, First Credit Union, Creative New Zealand Communities, uh, sorry, Creative Communities New Zealand, Tumeke FM e whakapāho ana i tā tātou kaupapa i tēnei rā, Ā, nā Taumata Events Limited, Korihi, Coolers Cabins and New Zealand Plant Hire. E te whānau, big round of applause for all our sponsors and our funders for this year. Me mihi ka tika ki nā kaitautoko i tēnei kaupapa, ki nā tikana i whakahaere ai a Te Ahi Kaa Kia noho wātea tēnei kaupapa, ā, ko te kapa noiho, ko te tahitāra, ko te ruatāra noiho, te koha e tae pai mai ai tātou ki roto i tēnei kaupapa. E hea nā kaupapa e pērā ai? Nō reira, Ngāti Awa, nā kaiwhakahaere me mihi nui ki te ātaahua o te kaupapa. Kāti ake e te whānau kua rite mai rā tātou. E nā kaiwhakawā tēnei te whakaaraarea i te kapa haka o Ngāi Tai Whakaea kei konei koutou! Ngāi Tai Whakaea kei konei koutou! Kia ora, kia ora! E mōhio nei kei konei tātou kei te kāeaea o Tai Whakaea ka tika ko te rōpū hei whai ake i tēnei wāhanga ko Mātaatua te waka. Ko Pūtauaki te maunga, ko Moutohorā te motu, ko Te Ōrini te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Ngai Taiwhakaea te hapū, ko Taiwhakaea te whare tīpuna, ko Toanātini te wharekai, ko Whiriwhaki te pō, ko Taiwhakaea ki te ao. I tīmata tēnei kapa i te tau 2006, i runga i te hiahia o te whānau me ngā kaumātua o tō mātau hapū ki te pupuri i ngā tikana taketake o Ngāi Tai Whakaea. Nā roto i ngā mahi kapa haka kua āhei mātau ki te whakaora me te whakahoki mai i ngā taonga kāmehameha o tō mātau marae me tō mātau hapū. Ki te whāngai me te poipoi i ō mātou uri whakatipu ki ngā hītori e pā ana ki tō mātou tipuna a Taiwhakaea, ā, tae noa ki ngā kōrero tāheke o ngā uri whakaheke. Nā runga i te tīmatanga o tēnei kaupapa o Ngāti Awa Te Toki, kua āhei mātou ki te whakakao i a mātou anō, ki te waihana kapa e taea ai e mātou ki te tū hei māngai mō tō mātou hapū, ki te whakaatu ki te iwi Ko wai mātou? I ahu mai mātou i hea? Nō reira i ngā kaiwhakahaere o te rōpū ko Mākere Tarau. Ngā kaiako ko Mākere anō hoki rāua ko Danny. Ko te kaitātaki tāne, ko Haupai Williams. Ko te kaitātaki wahine, Ko Mākere Milosevic, ko te kaikaranga, ko Arihia Tarau, ko te kaiwero, ko Ranginui Wana, ko te kaiwhaikōrero, ko Haupai Williams. Ko te whakaeke, waiho mai ko Pōraruraru, Ko te tūwaewae ki te ui mai koe, ko taku manu pōhiri, ko te mōteatea, ko te tangi, ko Rangitūkehu, ko te poi, tieke. Ko te waiata ā-ringa, te whakatō i te mauri o te reo reiuru. Ko te haka, pīrau te whenua, pīrau te tangata, te reina pirau. Ko te whakawātea, tū tonu, Tae whakaea. Nō reira, haruru mai mō te hapū e whai ake nei, ko Ngāi Tai Whakaea! tātou e pai nei. Mihi mai, whakatau mai. Anei anā ka whakatau ake nei i a tātou. Ngā hapū, ko Ngāti Awa, ngā waka kārangaranga kai waenganui i a tātou. Hei roto i tēnei anā karanga, i whakahua ake rā ko te hāweawea a Taiwhakaea. Kia whakamāhia atu te iwi, kia mātau nā, kei runga nā hiwi rā, te kāeaea o Taiwhakaea, kei konei ko te hāweawea. Te tikanga, koinei te wāhi i taki ai tō tātou tipuna koroua i a Taiwhakaea, i ōna karakia tawhito. Ka nō reira he kōrero mā tātou te iwi. Ka tika aka rā, ka huri aka rā ngā mihi, ko tā Ngāti Awa ki Rangitāiki. I whakanui ai ai tō tau huringa tau, ko tō kapa, ka nei rā Taiwhakaea e mihi ake. Tautaratia taku toki. Te tini awa, tēnei rā ka mihi ake rā, kia kōrua ngā rāpu haka i tae atu ki ngā rohe whakataetae i o Mātaatua, anei rā e mihi ake te hau. I te ata nei kite ake te tiamana tā tātou rūnanga ai te taha o tōna rōpū Ngāti Hāmua. E Rūpere, ko koe tēnei e whakatinanahia nei te āhuatanga ki wēnei o nā kaupapa, nā kaupapa Māori e mihi ana. Ka nā reira e hoa mā, kāre kūmera te kōrero. Tēnei rā te whakatau ake te mihi ake rā ki a koutou, kei ngā kaiwhakawā, kei aku pakeke, tēnā koutou, te marea, tēnā koutou katoa. Kāre hoki e te whakamā. Anake te wana nei e. E ai au i te torea kei te rere. Whakawhiti ki te paepae o Whakawhiti ki te paepae Hawaiki pāmamae Whakawhiti ki te paepae o Whakawhiti ki te paepae Hawaiki pāmamae Konei ana te whakautu a Ngāi Tai Whakaea. Rā te tumu here i ngā waka. Hore, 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 hore. Te maunga here i ngā waka. Hore, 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 hore. Konei te tauira. Ko tana whakarama. Whakarama ki te tangi o te manu hokahoka. Ko te kārearea, ko taku tipuna, ko Whakaea te tuarua, tiro atu, tiro mai. Ki te puna manawa te rua o te whāroa, tiro atu, tiro mai. Ki tōna taiao. te pīki pakipaki mā Ngāi Tai Whakaea. Tēnā anō tātou e te whānau, koutou e puta atu ana, kia tere te puta atu, kia pai tonu te ruku anō ki te kapa e whai ake nei. If you're coming in the back entrance, Tūpato ki ā tātou tamariki nohinohi, there's a lot of babies amongst us at the moment and it looks like a huge herd coming through. Kua wherowhero katoa taku kiri i tēnei, i tēnei ata, nō reira pēnā kai te noho atu koe ki waho nā, kāore tō hāmarara, kāore hoki tō pōtae, I hope you've got some sunblock on. Ai te iwi, Ka whakaaro tonu ake ki ngā kaitautoko pūtea o tā tātou kaupapa o Ngāti Awa Te Toki, ko Mercury Energy, ko Te Puna Ora o Mātaatua, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ko Te Rūnanga o Ngāti Awa, Ko nā kaupapa katoa, ko nā tēneti, ko nā wāhi kai katoa kua haramai ki te tautoko i tā tātou kaupapa i tēnei tau. Tēnei rā te mihi nui atu ki a koutou katoa. We're just going to come across to the screens now and run some of our promos. Whiro ki te pō, tae whakaea ki te ao, e te whānau, kātahi anō rātou ka tū i runga i te papa whakawhatarangi i tēnei wā, me te mihi rawa atu ki ngā, kei konei, ko ngā kaitātaki o tēnei kapa, e te tokorua, tēnei rā ka mihi atu ki a kōrua, te whai wāhi mai, i rongo ahau i tētahi wairua i a koutou e heke ana, kai te pēhea? Ai, kei te pai, kua tau te wairua ināianei, oh, aroha mai. Um, ai, kua, kua pai au, kua mutu, tērā noa. Ka pai, ō whakaaro rā? Uh, well, kua ea, uh, kua tutuki pai nā mahi uh, o taku hapu, uh, taku kapa, uh, waimarie tēnei tau, kua kīkī hia i taku rōpū, uh, nō reira, ia, pai ki ahau, uh, ko ngā kare ā-roto, uh, kai te, Ā, kua kite ake i te, te, te hua nei, ā, kai te hokihoki tonu mai ngā whānau o Taiwhakaea ki te whakakī i ngā, ngā rua me kī, ā, i waenga i te hapu, ā, nō reira, āe. Ka pai, me te ātaahua hoki o tērā āhuatanga te hokihoki mai o ngā uri o Taiwhakaea ki a rātou anō, ā, kua tū rātou i runga i te papa whatarangi i tēnei wā. E kōrero ana koe mō te āhuatanga, ā, Ki te kāea e o Taiwhakaea. Tēnā, paku kōrero mai mō tērā. Ā, well, i, ā, i rangahauhia, ā, tā i ahau me, ā, ētahi o aku pakeke, ā, tētahi o aku, ā, tohunga, ā, āe, ā, i whakahua mai ko tēnei wāhi, ā, te wāhi i, ā, taki ko ngā karakia tawhito, arā, ko te hāweawea tērā, te hāweawea o Taiwhakaea, ā, kai runga ake rā I ngā hiwi i muri i a mātou, ko te kāeaea o Taiwhakaea. Te, te tuatoru kua whakahua mai ko te kārearea o Taiwhakaea, ā, kia, ki ahau nei, ā, he ōrite te kārearea ki te kāeaea, ā, and, āe, ko tēnei wāhi ko te hāweawea. Ka pai, nō reira e te whānau, nau mai ki te hāweawea o Taiwhakaea. Ā, ka tika hoki kia rongo pai te marea i te ingoa o tēnei wāhi. E, e te tuahine, ā, kei te pēhea, ā, kua eke, ā, te taumata o, o ngā whakataetae i tēnei tau, kei te pēhea, kei te pēhea te whakaaro? Ināianei, kua, ara, kua tau te wairua, ināianei kua ake i, i waho i te atamira. Oh, kua mutu. Tērā noa iho, kua mutu, anei, ka kite te pō nei. Ka pai. Me te mea hoki e te whānau, ā, ko te whakatairanga i tā tātou reo te kaupapa matua, ā, me tō tātou Ngāti Awatanga. Nō reira, ā, he kupu whakamutunga wahau. Any last words? Um, karekau. Karekau. Āe, e, e mihi ana ki a koe e te Parata, ā, mō ū mahi, ā, i mahia nei e koe, ā, Operations Manager, nō reira e mihi ake rā ki te hunga, ki ngā kaitūao o tēnei o nā kaupapa, mei kore ake ai a koutou, kua kore nei e tū tēnei kaupapa, ā, huri atu rā ki ngā kaitautoko i tukuna mai i ngā pūtea hei awhi i te kaupapa. E mihi ake, e mihi ake. Ā, kōrero whakamutunga, ā, kia kaha rā ki ngā rōpū, ā, kai te eke mai nei, ā, tāria, tāria te wā, ā, ka tae atu ki ngā whare whakanahau, ā, o tātou, ā, nō reira, tūku. Ka pai e te whānau, ko Whiro ki te pō, ko Tai whakaea ki te ao. Anei rā e tuku atu ngā mihi atu ki a kōrua, tēnā kōrua e te atamira ka tuku atu ki a koutou. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listened to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Iraweke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Tēnā tātou anō e te whānau, ko Pohoira Iopata tōku ingoa. Toots. He mokopuna tēnei nō Te Pahipoto, nō Nā Maihi, ā, nā te hapū anō hoki o Ngāti Hokopū i āwhina ki te whakapakeke i ahau. Tēnā koe, Tom. Tēnā koe. Nau mai hoki mai. Tēnā koe. Kei te pēhea tātou, kei te pai? Ā, maroke rawa atu. Kei te pēhea tātou, kei te pai? Kei te wera, kei te mōhio au kei te wera. Hoi anō. Hey. Yesterday moaning cause it was raining, now today moaning cause getting sun black. Hoi anō, ka anga whakamua tā tātou kaupapa i te iwi, me te kī rawa o tō tātou wāhi. E te whānau koutou i muri rā, he wāhi anō kei tēnei taha. Pēka mai ki tēnei taha, kia pai ai tā tātou tīmata. Oh, che. Look they're moving. Ka pai. Kua rite mai koutou ngā kaiwhakawā. Oh, that's mātāmua Rewi. Ara, kua noho ināianei. Ka pai te whānau, kia mahara tātou. Um, there are a couple of cars still parking where they shouldn't be parking. E te whānau. Okay, if you are parked on a driveway, if you're parked on a curb, if you are parked uh, on the footpath, you will return to no car. Ha ha ha. Okay? So if you, if you go back in your car, you thought your car was there te whānau, well, it's gone. Hey, whakarongo ki ngā ture. Don't park on somebody's driveway e te whānau. Okay? Simple. And how, oh, how do you get it back? Pai tērā pātai. You don't, nah. Um, how do you get it back? You will go over to the War Memorial, kei reira e whakarārangi ngā waka that are yet to be taura. Nō reira, You will make your way over there and there is a contact number at the front of the War Memorial. Okay. Rawe, rawe, rono koutou i tērā. If you want to know the contact number, I'm not sure, did you say the cars were lined up over there? Aye, kua whakarārangi, there's four there now. Ka aroha hoki. Hoi anō, ko nā kapa e toe tonu ana i tēnei rā, ko te kapa e whai ake nei ko Ngāti Rarawhati. Kei hea koutou? Woo! Ana, whai muri atu i a rātou ko Ngāti Pūkeko. Ka whakatā mō tētahi paku wā. Kia ora Ngāti Pūkeko! Engari, pēnā kei te tōmuri tonu tātou, ka haere tonu nā kapa. So don't, hey, we're meant to have a 15 minute break. Ka pai. Ana, ko nā kapa whakamutunga o te rā, ā, ko Ngāi Tamaoki kei hea koutou? Kāre i konei, kei te ta, Ngāi Tamaoki! Kia ora! Ana, ko te pahi poto te rōpū whakamutunga kei hea koutou? Tēnā tātou. Ka tiaki e te whānau, kua rite mai tā tātou rōpū te haere ake nei. Ko te rōpū e whai ake nei, ko Ngāti Rarawhati. Ko Pōkaituna, ko Rewatū nā maunga, ko Te Whakatāne te awa, ko Raupōroa te whenua, ko Rangimārie te marae, ko Rarawhati te waiū, ko Ngāti Pūkeko me Ngāti Awa ngā iwi, ko Ngāti Rarawhati te hapū. Ko te, ko ngā kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Hika Tangata Arliss rāua ko Jazz Maangi. Ko ngā kaiako ko te whānau Warite, Waretini. Aroha mai. Ko te kaitātaki tāne ko Te Uamairangi Paul. Ko te kaitātaki wahine ko Nākiri Whero Arliss. Ko Nākiri Whero hoki te kaikaranga o te rōpū. Ko te kaiwhaikōrero ko Te Uamairangi Paul tonu. Ko te kairakuraku ko Taura Cherrington raua ko Gormis Phillips Brown. Tēnā koutou. Ko te kaupapa, homai te pakipaki i te whānau! Ko ngā kōrero tāpiri atu o tēnei kapa mai ngā pito whānui o te motu, te haerenga tawhiti mai o te kotahi o Rarawhati. Anei mātou te whānau a Tariao e haka taparahi ana ki te whakaatu i te mana o tō mātou hapu o Ngāti Rarawhati. Kāti ake e te whānau, homai rā te pīki pakipaki whakanuia, Ngāti Rarawhati! Homai anō te pīki. Homai anō te pīki pakipaki o Ngāti Rangitihi. Kei te mahi? Kei te mahi tēnei? Nē rā? Oh, rawe, tēnā koutou. A e te whānau, please, there were quite a few vape clouds going up in the air. I'm going to say this pānui in English. No vaping. Wāhi auahi kore. Smoke free. All sorts of smokes. Whatever your smoke is, don't smoke it in here. Ahoi anō e te whānau, pēnā kei te puta atu koe, kia tere tō puta atu, um, i te mea, ākuanei tātou hoki mai ai ki te mātaki i ngā rōpū whakamutunga a o te rā. Ā te rua karaka tīmata te rōpū e whai ake nei, ā, engari, ko te mea nui ia ka noho tonu ki te wā e tika ana. Nō reira, tēnā tātou. Anō nei, whānau, please watch your children, we have, we have quite a few children going over to our wharepaku and pushing them over, so can we please watch our tamariki by the wharepaku. There's plenty of rides for them to go, or give them a money so they can go fill up their puku, so there's none of that. Ngā mihi. Ka huri ināianei ki a koe a Matua Thomas me ngā kaitātaki o Rarawhati. Ka pai tēnā kōrua e hika mā, ānei rā, kātahi ka mutu te tū a Ngāti Rarawhati, ā, koia nei rā ka mihi atu ki a kōrua, otirā ki tō koutou kapa, kai te pēhea te wairua? Ā, he wairua pai ki runga i te atamira i te rangi nei, ā, he wairua pai i ngā wā katoa ahakoa, ā, āe, kua, kua eke te taumata i te rangi nei. Mīharo, mīharo. He, ō whakaaro? Ā, well, kei te heke te werawera, engari kua ea ngā mahi, nō reira, kua ea ngā āwanawana, ā, āe, kua tutuki i a mātou, nō reira pai taku wairua. Who did you do this kaupapa for? Obviously, kua tae mai te rahi o Ngāti Rarawhati, i tū koe mō ai? I tū, i tū mātou mō tō mātou, oh, ō mātou whanaunga i hinga ki te pō i ngā tau kua pahure. Ā, ko tō mātou Aunty Marlene, tō tātou koroua, ā, Koro Rāwiri, ā, me tō tātou Parata Akuhata Rewi. Ka pai, he kōrero anō wāhau? Ā, ka tū anō mātou mō te reanga o apōpō. Ka pai. E, he kupu whakamutunga wā, ā, wa te tokorua nei, he kupu whakamutunga wāhau? Oh, kia kaha koutou ngā rōpū e haere tonu mai. Kia kaha koutou, kia koutou i tū i te rangi nei, i te ata nei. Kaha tonu te tū. Yeah, Rarawhati on top i ngā wā katoa. Ka pai, he kupu wā? Oh, kia, kia koutou nā, nā whanaunga kua tae mai i te rangi nei ki te mātakitaki, ki te tautoko, ki te hāpaitia i tēnei kaupapa, tēnei tāku mihi ki a koutou katoa. E te whānau, kua ea te wā ki te tokorua nei kia hoki atu ki te taha o ā rātou kapa e mihi atu ana ki a koutou mātakitaki mai ana. Hei muri i ngā whakatairanga ka hoki mai tātou ako ake nei. Kia ora tātou. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Nau mai, haere mai and welcome to Rehua Medical. Kua huaki anō nā tatau o Rehua Miracle ki a koutou te huna hiahia tākuta. Mena kāore anō koe kia rēhita ki tētahi tākuta, ki te hiahia rānei koe ki te panoni ki tētahi whare haumanu Māori, tēnā toro mai ki a Rehua Miracle, ki te Tiriti o King, ki Kōpiopio, ki Whakatāne. Mā mātou koutou e āwhina. Tūao mā, tēnā katia mai ngā kēti, please shut the gates. If these are your tamariki up the front here, oh, never mind, they've gone back, good one. Noho, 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 noho haere whānau, kia kaha, kua tae mai tā tātou rōpū. Media, can we cut the ads? Thank you. Ka pai, tēnā koe. Ka pai. Ka tīmata nā mahi kaua e wareware ki te whakaheke i nā hāmarara. Kei te pai i tēnei wā engari ka tīmata te rōpū put the umbrellas down. Tēnā tātou. Nā, ko te rōpū e haere ake nei taku tino rōpū, Ngāti Pūkeko kei hea koutou? Ooh, rawe, rawe. Nā, Ko Kāpūterangi te maunga, ko Waioho te awa, ko Te Poroporo te papakāinga, ko Tāwhaki te atua, ko Pūkeko te tangata, ko Ngāti Pūkeko te iwi. Ko ngā kaumātua o Ngāti Pūkeko tonu e tautoko ana i te kapa nei. Ko ngā kaiako, ko Peeni Nicholas, ko Jacqueline Thrupp, ko Ārona Māui. Nā reira e te iwi, ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki tāne, ko Marahana Te Mopītau, ko te kaitātaki wahine, ko Te Reia Haka! Ko te kaiwero, ko Tūmanako Te Mopītau, kaikarana, Rani Waaka, kaikōrero, Te Toka Tūmoana McGarvey. Mihi mai! Ka tika me mihi ana kairakuraku, ko Arona Māui, ko Tyrone Tikao. Paku kōrero mō nā kākahu e tohu ana taimana o waenganui i ngā hapu tūturu o Ngāti Pūkeko ake, Te Patu Tāhora, Ngāti Ue, Ngā Pōtiki me Ngāti Hore. Ngā tapatoru kei ngā taha e tohu ana i te ara o Tāwhaki nāna nei ngā kete mātauranga i tiki atu. Ngā wāhanga whero, ko te toto tērā i maringi mai i a Kārihi i tōna hinga mai i te aka taepa. I ūhia ki runga i ngā rākau pōhutukawa i pēnei ai nā tōna kore whai i ngā tohutohu o tōna kuia. Kōkōwai, Kei te mau ngā mea tāne i te kōkōwai nō te rohe, nō te whenua hoki o Te Poroporo, o Ngāti Pūkeko. E kore e ea i te kupu te whakaputa i te aroha nui o tēnei kapa haka ki ōna pekanga tautoko, ki ana herenga tangata me ōna tātai honona ki te whānau whānui o Ngāti Pūkeko hapū. Ko te kaupapa matua o tēnei tū i tēnei tau, ko te whakamānawa i ngā tuahangata, tuahangata o tō mātou whaitua o Te Poroporo. Mei kore ake rātou kua kore tēnei kapa e tutuki i tāna i wawatia, i wawatatia ai. Hei āpiti atu ki tēnā, ka whakaara ake ko ngā kōrero tuku iho mō ngā tūtohu whenua o Ngāti Awa whānui tonu. Are, kei te hēmanawa. Whatitiri ki te rani, pūkeko ki te whenua, mihi mai rā! tiaki nei i a tātou i raro i te mata o te Atua. Ki ō tātou mate, o ngā rohe o aua whare rau, āpiti ki atu ki ō tātou mate, o i ngā kuri a Whārei ki Tihirau. Pūā takataka, pūā whiowhio ki ngā mate huhua a te motu. Kai taku Kīngi Tūheitia! Piringia te kotahitanga! Kai te mahana tonu ngā whakaaro mōu. Nōu rā te kōrero kia whakakotahi ai tātou te iwi Māori. Ka waiho ko wā kupu hei wera ki roto ki te hinengaro. Ake, ake, ake! Tauārai o te pō, tītoko ki te ao mārama, Te Arikinui ngā waihana i te pō, me te kāhui ariki whānui tonu, rire, rire hau! Pai mārire! Ana e mihi kau ana ki te kaupapa o te rā, Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai, te maurea whiritoi o ngā rauru nui o awa e tāwharau nei i tēnei rā. Anei rā mātou a Ngāti Pūkeko, te whakakanohi. kore e whati. Taku ngākau tāmata no te rangi, ka marie. Taku pā whakaoranga, tū ake i tō mana rangatira. Ka hae tara. Haruru mai mō Ngāti Pūkeko! Nei rā ka mihi ki te kapa haka o Ngāti Pūkeko, te hapū o Ngāti Pūkeko i tū ai ki te papatū waewae i tēnei ahiahi. E rua ngā rōpū e whai ake nei, ko Ngāi Tamaoki, ko Te Pahipoto. Kau e haere tawhiti atu, kāre e roa ka haere tonu te wāhana o nā kapa haka, nā whakataetae pakeke o Ngāti Awa te toki. Ka pai ākuanei ka whiu anō te kāmera ki te taha o te atamira ki a Thomas e kōrero atu ana ki ētahi kaihaka nō te rōpū kātahi anō ka tū. Engari koutou e puta atu ana pena kei te hoki mai koe, ka noho tonu nā wā ki nā wā e pono ana i runga i te rārangi, so we will be trying to stick to these times and if we do need to cut the break short we will to stay to our times. Hoi anō, te āhua nei kua rite mai a Tom, ka whiu atu ki a koe e hoa. I a tātou e tatari ana, oh, Pohora, pēhea nei ki a koe a te kōneke a tō tāua aunty, a Aunty Penny? Kātahi, kātahi te tūnga rawe rawa atu, reka rawa atu ko tēnā. Ātaahua nē, te tō mai ērā āhuatanga o te manaaki tangata ki runga i te atamira. Engari koia Ka tonu rawe. tērā i waho atu i Koinā. ēnei mahi, koia tonu Manaaki, tērā, nō wahine reira koirā manaaki. tāku i mīharo atu ana Tēnā ki tā koutou Aunty Ngāti Penny nē. Pūkeko i tērā āhuatanga, te kawe mai ka tika. Koinā hoki tētahi āhuatanga kei te rono au, kei te kite au. Ko tātou tonu kei te manaaki i a tātou anō, nō reira kia kaha tātou ki wērā tūmomo āhuatanga. Ana, tika tonu, tika tonu. Kei te kite atu i te maha o tātou e nekeneke haere ana ki nā wāhi kai pea, engari pēnā kei te puta atu koe kia whakaahuatia ki te taha o tō rōpū, kāre pea e whakaae ana ki tērā, we've had a bit of an influx of whānau rushing around the back and if there are people on the gate saying e kore e taea e koe, please listen to them, cause they were voluntold to volunteer. Ka pai? Kua reri mai koe, Tom? Āna. A kāti ake e te whānau tēnā rā koutou katoa, kātahi ka tū, a ka mutu te tū o tēnei kapa Ngāti Pūkeko, koia nei rā ka mihi atu a ki a kōrua. Kei ngā kaitātaki e, e hoa, e hoa mā, kei whea mai. Koa ana te ngākau te kite me te rongo i te reo, koutou rā tērā Ngāti Pūkeko, kai te pēhea, kai te pēhea te wairua? Ā, i tēnei wā tonu kei pai nā piropiro. Āe. Ka pai. Kai pēhea, he whakaaro ahau, kai te pēhea nā piropiro? Oh, kei te pai nā piropiro. Kua mutu nā mahi tuku. Kua mutu ngā mahi, kua ea nā mahi. E, i kite ahau, and I wanted to try and get um, Aunty Pen, um, i a ia e hīkoikoi ana me tana aporena. Um, he aha te kaupapa o tēnā uh, waiata? Uh, he whakanui i ō mātou ringawera i muri, um, ki te whakanui i ō mātou ringawera e pā ana ki tō tātou kapa, um, cause nui nā o te wā, ko te kai, te, me ki, te wei te manawa. Ah, tika hoki, ka tika. Ki te kore ngā ringa wera, e, kua kore tātou e, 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 e whai hauora ana, ā, kia kaha ake tā tātou tū. Ētahi kupu whakamutunga, ā, wahau. Whatitiri ki te rangi, pūkeko ki te whenua. Ho! Ka tiaki e te whānau, koirā ngā kupu kōrero a ngā kaitātaki o Ngāti Pūkeko. Ka whakahoki atu te rākau kōrero ki a koutou, otirā ka hoki tātou ki ngā whakatairanga ako ake nei. Kia ora tātou. Mai rā anō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. Ka pai e te whānau kua hoki mai ki te ātamira. Kua tata oti te rā e te whānau. Hoi anō. Aww. Me te koa o te iwi, nē, kei te hiakai tonu tātou ki te mātaki haka ahakoa kua tata oti nā kapa o te rā. Kāore pea tātou i whakaaro ka pēnei rawa te wera, nē? Te ika hoki, nā te waiata a Ipo i whitikina tātou e te rā, au e Taupiri e. Ā, kupu ki ngā sponsors. Āe, nō reira, e tika ana me mihi tonu atu ki nā kaitautoko pūtea, nā kaitautoko rawa rānei, nā kaitautoko tāngata, aha atu, engari ka whakaingoatia e au nā kaitautoko, ko Te Rūnanga o Ngāti Awa, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ko Mātaatua Kapa Haka Society Incorporated, ā, ko Aotearoa Gaming Trust, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Tohu o te Ora o Ngāti Awa. Kua kite hoki koutou i tō rātou tohu hou, tō tātou tohu hou mō te, ā, mō Te Tohu Ora o Ngāti Awa, me te rawe hoki o Mataroa Rangitaiki Number Two Trust. Ka pai. A mihi atu ana ki Bay Trust, o Mataroa 10A, Mercury Energy, Power Farming, Whakatāne, Roto Ehu. Nā wai te mokopuna Ā, nei? te tira hou, te haramai nei, Kāre kua e haramai ki te pīrangi hakahaka, tētahi. ana ki te wero, ki te Catch me, iwi, catch me tana me. kope, tika hoki, ana kua mau. Ka pai, he Tēnā whakaomaoma koe. tāna ta te mahi. Bigger, better playground on the stage. Hoi anō, a ka haere tonu ngā mihi a Rotoehu Forest Trust, Putauaki Trust, Trust the Horizon, Kiwinui Trust, a Bay of Plenty Regional Council, Hāpai Te Hauora, Eastern Bay Primary Health Alliance, Eastpac, Whakatāne District Council, Manawa Energy, First Credit Union, uh, Creative Communities New Zealand, Tumeke FM, uh, Ngā Taumata Events Limited, Kōrihi, uh, Cool As Cabins, kātahi, ko New Zealand Plant Hire. E te whānau, big round of applause for all our sponsors. Homai rā te pakipaki. Kei te pēhea tātou, kei te koa, kei te harikoa Ngāti Awa? He pai nā kaupapa haka i te atamira i tēnei rā? Āe, ka pai. Kōrero mai nē, Ngāti Awa! Hey! Koutou mai ki te toki, ko koutou nā real MVPs nā te mea, kei te mōhio au i konei koutou mai te tīmatanga o te rā, tae noa mai ki konei. Weti weti ana, weti weti ana, tēnā koutou. Whakaharatau anō māku e kī Ngāti Awa, mā koutou e kī mai te toki. Ngāti Awa! Ngāti Awa! Hey, tēnā koutou e nā uri o Ngāti Awa. Āe, ko ahau tēnei kei te pahupahu i te wā, Kei te noho pūmau ki te wā tōna tikana, ka timata tātou i te toru meniti. Heoi, tiro atu kare anō wā tātou ā kaiwhakawā kia hoki mai, mai i te wharepaku, mai i te aha rā. Nā reira, koinei au ki te whakakī i tēnei wāhi, i tēnei wāhanga ā tātou. Kua haere nā mihi ki nā kaitautoko i tēnei kaupapa, Ki te kore ko rātou ka uaua ka tika te mahi ki te whakatū i tēnei kaupapa, nō reira, me mihi, me mihi, me mihi ka tika. Me mihi anō ki a rātou mā kei, kei tērā taha o te taiapa, kua kore e taea ki te haramai ki tēnei taha, ki te, ki te mātaki i nā whakanahau, i nā whakapārekareka o te rā. He kaha nō rātou ki te whāngai i a koutou, ki te, ki te whāngai i a tātou, ki te pāua chips me te pāua dumplings. I kai anō koe i wētahi? Ooh, te reka hoki, kāre anō au kia kai, nō reira kei te waiwaiā katoa taku waha i te ronotanga atu i. Āe, i kai whānako a Moerani, āe, i kai whānako katoa ahau. Kia ora, kei te pēhea te wā, Moe? Ki a koe te wā. Āe, tōna tika, kotahi miniti, kei te kite, kei Ka te haramai pai, nā ka pai, kaiwhakawā. āe, kei te hoki mai Nau mai, rātou. hoki mai nā kaiwhakawā. E rua ngā rōpū e whai ake nei. E rua ngā hapū e whai ake nei engari, ka tika me whakaraupapa, me whakarārangi anō, me tuku i nā mihi ki nā hapū i tū i tēnei rā ki te Whakataetae pakeke, ko Ngāti Hāmua, ko Warahoe, ko Ngāti Hokopū, ko Ngāi Tamawera, ko Ngā Maihi, ko Te Patuoe, Ngāti Maimoana, ko Ngāi Taiwhakaea, ko Ngāti Rarawhati, ko Ngāti Pūkeko, e rua nā kapa haka e whai ake nei, ko Ngāi Tamaoki, ko Te Pahipoto. Ka pai. Kei te pēhea koutou kaiwhakawā mā? Kāre anō kia rite. Hoi anō, pai tonu māua ko Moerangi ki te pahupahu, nē? Ā, tipu mai māua ko Pohoera, mai rānō, mai rānō, he aha wā tāua mahi? He pahupahu. He pahupahu, he Engari he pahupahu whakakīkī pai wā. nei. Koena, he pahupahu pai nei. Kei te kite hoki tātou e te whānau wētahi o ā tātou tamariki kua kite au e hīkoi haere ana i kua mahue atu nā, nā mātua. Nē, nā reira, tēnā koa, āta tiro kei a wai tō tamaiti. I rono anō hoki, he, he, he kurī i roto i tētahi waka kei te pahupahu mena nāu, haere anō ki te whiua i tētahi wheua, hei mitimiti māna. Ā, kei ahau tētahi kāri, he kāri kei taku ringa, ko te īnoa whānau, ko Tamihanga. Ko Tamihana, nō reira mena nāu tēnei, haramai koa ki te tēneti, ki te tiki i tō kāri First Credit Union e te whānau. Me kaua au e kī i te īnoa, nē, i te īnoa roa, kei kīia, oh, ai, nāku tēnā. Ana, ka paywave hia. Ka paywave hia. Oh, Koinā ko te hoki, hoihoi tērā. koinā hoki te mate o tērā āhuatanga. Engari kei ahau tō kāri e te whānau. Kaua e wareware, pēnā ka puta atu koe, oh, turn that down please, uh, sound man. Uh, pēnā ka puta atu koe, kāore hoki tō waka i konā, i te wāhi i waihotia ai e koe tō waka, kei te War Memorial pea, e whakarāranihia ana e te taraka. So if you go out where you left your car and it's not there, it's probably being lined up at the War Memorial Hall and you'll have to have a friendly conversation with whoever's there. It might be unattended. So you'll have to ring the tow truck. Oh, ka pai, ka pai tērā kaupapa, koutou mā. Engari anō hoki e te whānau, me mihi anō ka tika ki nā kaiwhakawā, he mahi uaua kāre kore tā rātou i tēnei rangi, inā rangi kua taha ake e rua nei, anō nei ki te ahikā, he kaha rātou pō te ao, ao te pō, kei te mahi haere tonu, kei te mahi haere tonu. Kaua koutou e wareware kei konei Nā wāhi hei whakakī i wā koutou pounamu wai, kia kaha ki te unu wai, nē, kia tipu pai ai tātou pērā i nā rākau pōhutukawa e whakaātaahua nei i a tātou, e mōhio nei tātou e whakatata atu ki te kai kina. E te whānau! Kua rite mai tātou, tēnā, katia nā kēti. He kapa haka te whai ake nei, ko te kapa haka o Ngai Tamaoki, ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitaiki te awa, ko Mātaatua te waka, ko Hekerani te papa whenua, ko Ngai Tamaoki, ko Ngāti Tarawhai, me nā hapu o Ruaihona te marae. Ko te kaiwhakahaere o tēnei rōpū ko Mary Sicily. Ko ngā kaumātua ko Whetūrangitia, ā, i, i roto pea i ngā tau kua taha, Ko Koro Kapua te ua, ko Koro Tepene Mamaku, ko Nanny Taro, ko Nanny Mihiwai, ko Manny Reuben hoki. Ko nā kaumātua, ko Nanny Leslie, ko Nanny Monica, ko Nanny Dia, Nanny Girl, Nanny Kutiwera, Nanny Hine, Nanny Meri me Koro Mac. Ko nā kaiako, ko Megan Rewa Reuben rāua ko Miriama Nāhiu. Ko te kaitātaki tāne, ko Kōpū Te Pōno. Ko te kaitātaki wahine, ko Rian. Ko te kaikaranga, kei a Megan Rewa Reuben. Ko te kaiwero, ko Bradley Rangitaniawa. Ko te kaiwhaikōrero, ko Kōpū Te Pōno. Homai rā te pakipaki! Ko ngā kairakuraku ko Faylene Tūnui, ko Cheryl Wilson. Arā ētahi kaitohutohu he smiley face noa iho kei te pepa. Hoi anō ētahi kōrero mō te rōpū koinei te tū tuatahi o te hapū a Ngāi Tamaoki me Ngāti Tarāwhai. Ka tika hoki. Kua roa a rātou ki muri hei hāpai, hei ringa hāpai, hei kaitūao ki te taha o te ahikā. Mahi nui ērā mahi. Kua ea te wawata me te moemoeā kia tū te hapū ki runga i te papa tūwaewae whakataetae o Ngāti Awa Te Toki. Hei aha, hei whakakanohi i tō rātou marae me nā hononga hapū, kia waiata, kia kōrerotia i ngā kōrero, i ngā pūrākau me te whakatakoto i ngā pīrangi whakapapa, i ngā piringa whakapapa aroha mai hononga a Ngāti Ngāi Tamaoki me Ngāti Tarawhai. Haruru mai te kāeaea o Taiwhakaea ma te kapa haka o Ngai Tamaoki. I te tīmatanga te kupu, ko te Atua te kupu. Ko te Atua anō te kupu i te tīmatanga. Nāna ngā mea katoa i hanga, kāhore. Kia rahirahi tā kikī, kia rahirahi tā kakā. Ka hea te taki e marihi nei, ka hea te taki e manaha nei. He manaha nui a Tāne whakarongo, nui ake, nui ake, nui mārire, koia rā Tūtarawiwiri, koia rā Tūtarawawana. Ko taku taki nei he ripanga, he awhenga, tū mai ngā taki a Haumia, Huia nei! mihi ana ki tō tātou kaupapa whakahirahira, ko te tau tuangahuru o tō tātou hui ahurei. Ka mutu ki te whakaaro o te kaupapa i kōkiri ana i ngā hua te puta nei. Ki a koutou nā kaitiaki o te kaupapa, koutou te ahikā, tēnei te mihi. Wiriwirina, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa, heoi! Ka whakamanawa a Ngāi Tamaoki, Ngāti Tarāwhai, e. Ngāti Awa! Ngāti Awa ki tai, ka tuahu. E mihi kau ana. Ngā tai pupuri i te mauri. O te toki. Tū ana hurutau. Tuituia! Tuituia te roho. Ka maua kia ita. E te tangata, e te kotahitanga e. Homai anō te pīki pakipaki mō te rōpū kapa haka o Ngāi Tamaoki, o te hapū o Ngāti Tarāwhai anō hoki, tēnā rawa atu koutou. Pēnā kāre koutou i rongo i a māua ko Moerangi e whakahua ana i ngā kōrero mō te rōpū nei, koinei tā rātou tū tuatahi ki waenganui i ngā rōpū whakataetae mō Ngāti Awa te toki me te ātaahua hoki ki te kite i a rātou e whakatinana ana i nā hiahia ō rātou pakeke, ō rātou kaumātua. Anō hoki. Hoi anō e te whānau, kaua e haere tawhiti. Kotahi noa iho te rōpū e toe ana i tēnei ahiahi. Kei hea te pahi poto? E whakatata mai ana rātou kia noho ki mua nei. Nō reira, pēnā kei te kuhu mai koutou, kuhukuhu tonu mai. Pakupaku noa iho te wā. I mua tonu i tēnei rōpū whakamutunga ā tātou, tā tātou kaupapa o Ngāti Awa te toki tuangahuru. Ka whakaaro tonu ake me te waimaria ki ā tātou kaitautoko pūtea, kaitautoko rawa, ā, me ērā kaupapa katoa rā ko te puna ora o Mātaatua. Arā anō hoki te huhua o nā mahi ka whakatinanahia e Te Puna Ora ētahi o ō rātou karere, arā, pēnā kāre anō koe kia rēhita atu ki a Rehua Medical Centre, he tākuta rawe rawa atu. Ka haere atu e au taku pāpā ki korā, ki taua tākuta, nā, ko hau te whakakīkī pepa mōna. Ana, ka haere atu ki konā, ka rongo i te manaakitanga mai te kuaha, Tae noa atu ki te tākuta, anā ka hoki atu ki te kāinga. Nō reira, ka mihi tonu ki a rātou. Ka whiu atu ki a Tom, kua reri mai koe Tom? Ko Hekerangi te papa whenua, ko Ngai Tamaoki, ko Ngāti Tarawhai, a ngā hapū, ko Ruaihona tēnei e tū ake nei. E, e te tokorua e mihi atu ana ki a kōrua, ā, kai te pēhea? How, how, how was that on the stage? Ā, ko te mea nui, i haramai mātou i ki te kawe mai i te aroha, i te manaakitanga, i te whakawhanaungatanga, ā, o tō mātou hapū ki tō mātou tū tuatahi. Pai ki ngā mahi, ā, e poho kereru ana, ā, ki, ki ngā uri o Ngāi Tamaoki, Ngāti Tarāwhai, i tutuki ngā mahi, nā reira, āe, kare kōrero atu atu i tērā. Ka tika hoki. Koinei te wā tuatahi kua tū mai a Ngāi Tamaoki ki runga i te papa whatarangi mō te toki, hai te pēhea? Ai, kei te pai, ā, ka pau te hau, ā, engari ai, e pai ana te tū, ā, e pai te tū ngātahi, ā, ki te taha o, o tōku whānau, ai. Ā, kei te kite ahau, kei te harikoa te iwi nei ki tō, tō hapū, ngā hapū e rua o Ngāi Tamaoki, o Ngāti Tarawhai, ā, me te mea hoki, i tae mai te marea ki te whakanui i te, te kaupapa nei? Āe, āe, i, i tae katoa mai, āe. He aha ngā mahi a, e haere ake nei? Ā, e haere ake, he tūhonohono i ngā hononga ā, o mātou o Ngā, Ngāi Tamaoki ki a Ngāti Tarawhai, ā, ki te wai kōhatu, ā, ki tērā taha o mātou, kia, kia pakari, kia tū ngātahi ai ā, mātou, ā, ngā, ngā hapū me ngā iwi e rua. Koirā te manako nui. Ka pai. He kupu whakamutunga wāhau e hoa? Āe, ā, ki ō mātou whānau ā, noho tāwāhi, ā, hoki ki te kāinga, ā, kia mahana ai tā tātou marae, ka tatari tō whānau mōu ki te hoki mai, nō reira, āe, hoki mai whānau. Ētahi kupu whakamutunga wāhau? Āe, ko te papatū o ngā papatū katoa ko tō marae. Nā reira, tēnā tātou. Ka tika hoki e te tokorua e mihi atu ana e te whānau. Ā, kua e te wā ki te tokorua nei, ko Pau te kaha o Ngāi Tamaoki, o Ngāti Tarawhai e mihi atu ana ki ngā kaiako me ngā kaitātaki, ngā kaihaka o te, o tērā hapū, o ngā hapū, ā, kua tū i tēnei rā. E, i tēnei wā, ā, hei muri i ngā whakatairanga kua hokihoki mai ko te rōpū whakamutunga te haere ake nei e te whānau. Kia ora tātou katoa. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Iraweke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka aua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Nau mai, haere mai and welcome to Rehua Medical. Kua huaki anō nā tatau o Rehua Medical ki a koutou te huna hiahia tākuta. Mena kāore anō koe kia rēhita ki tētahi tākuta, ki te hiahia rānei koe ki te panoni ki tētahi whare haumanu Māori, tēnā toro mai ki a Rehua Medical, ki te Tiriti o King, ki Kōpiopio, ki Whakatāne. Mā mātou koutou e āwhina. Ka Ko wai. te kapa whakamutuna o te ahiahi nei, Ngāti Awa! Ngāti Awa! Kia ora, kia ora, ko te kapa haka e whai ake nei i ara mai, ko Te Pahipoto, koutou o Te Pahipoto kei konei koutou. Ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitāiki te awa, ko Te Pahipoto te hapū, ko Kokohīnau te marae, ko Rangitūkehu te tangata, ko Ngāti Awa te iwi. Ko te kaiwhakahaere ko Waha Henry. Ko ngā kaiako o tēnei tira, ko Doctor Haturini McGarvey, ko Erana Kōpu, ko Contessa Burgess, ko Mātāniho Henry, ko Jacob Hamlin, ko Aroha Ruha Hikara, Hiraka, ko Waiharakeke Ruha Hiraka, rātou ko Waha Henry. Ko te kaitātaki tāne, ko Penetito Moses. Ko te kaitātaki wahine, ko Aroharu Hahiraka. Ko te kaikaranga, ko Hinepare, Hineipare McGarvey. Aroha mai. Ko te kaiwero, ko Wheronui Perry. Ko te kaiwhaikōrero, ko Penetito Moses tonu. Homai te pakipaki. Kua toru tau te kapa e tū ana ki te toki, he kaupapa here tā te kapa mō te tū. Tuatahi ko te iwi tīrare kai, pāhao nei kai nei, ko te whakahokitanga mai o nā uri ki te kāinga, ka rua, ko e tū ki te one matua. Ko te akiaki ngā uri ki nā mahi o te marae o te hapū i tēnei tau ka aro atu ki te tuku ihotanga me te tuku i ngā tūranga ki nā pārito o te one matua. Ka pai, mei kore ake he kairakuraku kua kore he waiata rōreka. Nō reira ko ngā kairakuraku ko Waha Henry, ko Te Ata Mārie Wetini. Ko te waiata tira te ara wairua, ko te whakaeke ngā pārito o te one matua, ko te tūwaewae i poua mai, ā, ko te raurākau ko taku manu pōhiri, ko te mōteatea, ko te tangi mō Rangitūkehu, ko te waiata-ā-ringa, tū mai tāne whakapiripiri ko te poi, te whare i te rangi, Ko te haka kīni o te kotahitanga. Ko te whakawātea he tipu hou ki te ao. Nō reira, haruru mai i te papa ātea mō te kapa haka. Whakamutuna ka tū ki Ngāti Awa te toki, te pahi poto! te tāhuhu o tāna whare. Toki nui, toki roa, toki kuru patupatu. O Ngāti Awa tā toki tā tangatanga i te rā, tā ngohengohe i te wai. A whakatū tā rawa ki te rangi. Whāna, whāna, haramai te toki a, haumia, huia ai! Tāiti e! A Tāmarangi ki mua ko te hāpai o ki muri. A te wehi ki tō tātou Atua. Hoi ana hoki te pourewa whakatāmore. E kore tātou atu tāhanga e ngāuauatia. E whakapaingia tōna īngoa. Whakahōnoretia te Kuini Arikinui. Huri rā waihono i te pō, e noho mai rā i te ahurewa tapu o ōna mātua tīpuna. Te kāhui ariki tonu, Pai Mārire! Awa whararau ki te pō, aku purapura tuawhiti, aku tōtara haemata o te wā kua turakina. Hoki wairua mai rā koutou ki te hui nui whakaharahara o tēnei tau o Ngāti Awa Te Toki. He tūmatakokoia taku toki nei, he tūmatakokoia taku toki nei. O Ngāti Awa Te Toki, taku ranui, taku raro, taku rawa ana ngā tauiwi. Kia toitū te reo o Ngāti Awa. Kia toitū ngā tikanga o Ngāti Awa mō ake ake. Ka mutu ko tātou ngā uri whakaheke mai i a Toi Kairākau, Toi Tahuatai, Toi Tauruwanu e! Otirā, o te kaupapa o te whaipoto i tēnei tau, e mihi atu ki nā whārito o te one matua, kia kore ai e ngaro nā taonga tuku iho, pērā i te ngaro o te moa. Āti ake, āku rangatira, he taiwi e pae nei, Haramai tātou ki runga o Kōkōhīnau, a te tauhou e tū mai nei. A te poukai tuatahi o te Kuini Māori. Nice one. Hey. Ā, tika hoki e te whānau, koirā te kapa whakamutunga mō tēnei tau te mahi poto. Koia nei rā ka mihi atu ki a koutou. E ngā uri whakaheke o Ngāti Awa, o Ngāti Awanuiārani, nei rā ka mihi ki te papai o nā rangi e rua. Kaua e haere kō atu e te whānau, he whakataetae, he whakanahau tautohetohe te haere ake nei. I mua i te whakatairana ake ko wai ka hua, ka tini, nā toa whakaihuwaka o tēnei tau tuangahuru o Ngāti Awa Te Toki te tangatanga i te rā. Kei te haere atu ki a Thomas, kei te tēneti me te kapa haka whakamutuna o te ahiahi nei. Whakaati ake e te iwi, koirā te rōpū whakamutunga mō tēnei tau, Ngāti Awa Te Toki te tangatanga i te rā, te ngohingohi i te wai. Anei rā, ā, koinei tokorua kua haere mai, ā, hei kaikōrero mō te pahipoto, e, e te tokorua tēnei rā ka mihi atu ki a kōrua. Kei te pēhea? Oh, kei te harikoa, ā, kei te poho kererū, kei te, kei te, kua kī te kapu. Kua kī te kapu. Pēhea rā koe? Ki te tino ngenge ahau, heoi anō, tino whakahīhī kē ahau. Tēnā rā tātou. Ka pai. I toa whakaihuwaka koutou i tērā tau, kua kawea mai tā koutou kaupapa. He aha te kaupapa o tā koutou tū i tēnei tau? Well, i toa whakaihuwaka a Ngāti Hāmua, engari he whanaunga. Um, he aha tō pātai tuarua? He aha, he aha te kawe mai, he aha tā koutou kaupapa i kawe mai i tēnei wā? Ā, kāre i kore i rongo i te ingoa Wharerangi, koirā te ingoa a Jay Rātema, koia tētahi o ngā kaiako o te kapa nei i tōna ōrokohanga mai, ā, heoi anō ko te kaupapa tuarua ko te tuku ihotanga, succession, ā, ki ngā pārito, ā, ki ngā uri whakaheke o Te Pahipoto. Ka pai. He kupu whakamutunga wāu, ā, ka. Kao a whakahīhī noa iho tēnei ki te tū, ki te whakakanohi te hapū o Te Pahipoto, otirā, te Rangitāi ki Ngāti Awa whānui. Nō tēnā rā tātou. Koirā ahau. Kupu whakamutunga wāhau. Ā, ko te tūmanako kai te mau pani ārai rā te whānau, kai pakapaka i te rā, heoi, me te inu wai, ā, engari tēnā koutou i whai wā ki te haramai, ki te mātaki, ki te tautoko, ā, i a Ngāti Awa whānui. E te tokorua e mihi atu ana ki a kōrua te whai wāhi mai, te kōrero mai ki a mātou, ki te hunga kāri whai wāhi mai i tēnei rā. Otirā, ki a koutou, koinei rā te uiui whakamutunga mō tēnei tau a Ngāti Awa Te Toki. E mihi atu ana ki a koutou i aretarenga mai, i mātaki mai, tawhiti mai tata, ā, ki te whakanui i tā tātou kaupapa a Ngāti Awa Te Toki. Koia nei rā ka mihi atu ki a koutou. Hei muri ngā whakatairanga ko ngā tautohetohe me te tuku i te taonga ki ngā toa whakaihuwaka mō tēnei tau te haere ake nei. Kia ora koutou. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā anō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listened to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Irameke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te ora o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Nau mai, haere mai and welcome to Rehua Medical. Kua huaki anō nā tatau o Rehua Medical ki a koutou te huna hiahia tākuta. Mena kāore anō koe kia rēhita ki tētahi tākuta, ki te hiahia rānei koe ki te panoni ki tētahi whare haumanu Māori, tēnā toro mai ki a Rehua Medical, ki te Tiriti o King, ki Kōpiopio, ki Whakatāne. Mā mātou koutou e āwhina. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Irameke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te oro o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Kapa haka in the last 15 years has changed in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, kei te teitei ke atu tōna taumata whakaatu. Now, every kapa haka has the potential to take the competitions out. Nau mai, haere mai and welcome to Rehua Medical. Kua huaki anō nā tatau o Rehua Medical ki a koutou te huna hiahia tākuta. Mēnā kāore anō koe kia rēhita ki tētahi tākuta, ki te hiahia rānei koe ki te panoni ki tētahi whare haumanu Māori, tēnā toro mai ki a Rehua Medical, ki te Tiriti o King, ki Kōpiopio, ki Whakatāne. Mā mātou koutou e āwhina. Tūtū mai te iwi Māori e, kia hiwa, kia mataara, whakarara e. Mai rā nō ka werohia te kāwanatana i Ngāi Māori. We have stood strong against forces set out to challenge us, dictate to us on how to tiaki our tinana, wairua, hinengaro and whānau. My tīpuna navigated the South Pacific in search for a better life for our people. We have looked to our pūrākau to guide us and listen to the taiao to sustain us. The answer to hauora lies in our indigenous knowledge, our mātauranga, in our connection to the whenua and moana, and to each other. It's time to direct our waka towards our collective health so that our tipuna decisions live on in us. The uri whakaheke. It's time to claim our kōrero and do more than survive. It's time to thrive. Toi ora motuhake. E tū. E tū. E noho ana au i tōku taumata o te pahi taua o Irameke. Putawaki te maunga, Te Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, Mataatua te waka, Te tohu o te ora o Ngāti Awa te whānau. Mā Ngāti Awa, mō Ngāti Awa, our people. Kapa haka in the last 15 years has changed Ahoy. in nature. Ka ua atu te rere o te ao kapa haka. Me te aha, A kei ka ati ake te teitei whānau he atu karanga tōna tēnei. taumata Ko te wāhanga whakaatu. tēnei o te tautohetohe te haere ake nei. He karanga tēnei ki a Cheryl. Tōtoia mai nā taona. Now, A ka tuku every atu kapa haka has kia the potential to take the competitions Kia out. haupai māna e kawe atu tēnei wāhanga tautohetohe tō tātou reo te haere ake nei. Kia ora. Karanga tēnei ki ngā kaitautohe. Haramai koa Les. Toa. Les Umuhuri, toa te pōno. Taha ngāwari. Haramai koa. Whakapiri mai i te whānau whakatata mai, ko te tautohetohe te haere ake nei, we're having a bit of a debate. E te iwi, i a tātou e whakarite ana mō te wāhanga tuku taonga. Ka tika hoki me mihi atu ki ngā hopu, ngā hapū i whakapau kaha ki te whakapaepae ngā ati rarawhati kei whea mai. Marewa. Ae. A te huna pōtae kei muri rā i te taiapa. Haere mai. Taha ngāwari. Toa te pōno. Les Umuhuri. Kiriapa mai, kiriapa mai. Hitoko, hitoko. E taha, hitoko, hitoko mai e koro. Ā, hei karanga tēnei ki a koutou Ngāi Tamawera, ā, kia hui tahi ki te taha o nā toa, he mahi tā koutou. Ngā Maihi, tēnā koa, haere mai rā, ā, tae atu koutou ki te taha o te pahi, whakarite ai a te tango i te scrimmage. Ā, kia ora tātou te hunga e whakarongo ana. Ā, he tautohetohe kei te haere, ā, kei te whakawhiriwhirihia ngā kaitautohe, ā, me pēhea ake, kei te whakaae, kei te whakahē rānei. Ā, ko tēnei taha, ko te taha whakaae, kei ngā wāhine i te whakahē. Nō reira, anei te kaupapa, te kaupapa nei, kua tae te wā kia tinihia a tātou tikanga i runga i ngā marae, kia māmā ai te wāhanga ki te whaikōrero, ki te karanga, me te kōrero Pākehā. Ka pai? Tū. Go. Ah, kia ora ki a tātou. Ah, ko mātou te taha whakaae e whakaae ana Kia tīni, kia panoni i nā tikana o runa marae, ā, kia māmā ake te taha o te, te wāhana ki te ōkawa, ā, arā atu anō ā, te huhua o nā kaupapa, o nā tikana, ka taea e, e, ā, ko tae te wā ki te tīni. Nā reira, tuatahi rā, ā, ko wai au? Me kī, Ka piki au, ka kake au ki runa i te puke o Kāpū te Rani. Ko Toi te tangata o te motu, Toi kai rākau, Toi te huatahi, Toi puta ihu. Whātaretare taku titiro whakararo ki te awa o Ōhinemataroa e rere ana ki te pūwaha, ki te moana a Toi te ūnga mai o tōku waka ko Mataatua. Ka huri taku aro ki te tonga, ki te ahuru mōwai a ōku tīpuna, ki te poroporo. Tīawhe rā taku haere, kia noho ai au ki te mahau o tōku whare tīpuna, a Pūkeko. Then I look to my left and there is our wharekai, Rangi Mamao. Kāti rā, pāhukahuka ana nā wai oho o te mauri e. Ki te kauweka mō te Hāhi Ringatū. Ko te puku o te wheke e momotuhia nei, nā reira ka kapo atu rā, ko tōna kupu whakaari ko te ōnihi. Anei te whakamārama mō te ōnihi e kī ana, Kia tūpato, kia mataara me īnoi. Kai uru atu ki ngā whakamātautaurana. Ko te wairua e hihiko ana, ko te kikokiko e ngoikore ana. Nā reira ka tuku atu rā i ngā whakamoemiti me ngā whakawhetai ki tō tātou Matua nui i te Rani. Nāna i homai, nāna i tano kia whakapainia tōna īnoa i ngā wā katoa. Anō rā, hāngai tonu ki te ao, te mea ngaro, me kī, te mūrau o te tini, te wenerau o te mano, rātou ko mene atu ki te pō, moe mai, moe mai, moe mai rā. Ka hoki kōmuri mai, Hei! Ka hoki kōmuri mai ki a tātou te huna ora, tēnā koutou, Ngāti Awa nui tonu! Ngāti Awa tē toki tangatanga i te rā, tē ngohenohe i te wai. E mihi kau atu ana ki a koutou, ko wai tēnei nanakia e.